Tardi, señor. Bon bini na e atardi aki anochi, awe, Dia Internacional di Lenga Materno, proclama pa UNESCO for di aña 2000. Gran cu e aña aki ta celebrando e di 25 aña cu ta celebra Dia Internacional di Lenga Materno. Prome cu nos cuminsa, mi kier a gradici inmensamente e publico presente y tur esnan cu na diferente parti di mundo ta siguiendo, ta bay sigui e presentacion aki via live stream. Mi kier agradeci tambe sinceramente y profundamente UNOCA, UNESCO y Biblioteca Nacional di Aruba pa a duna mi e oportunidad aki pa presenta e charla aki di e tardi anochi. E dia djawe ta un dia hopi importante na mundu ku UNESCO a proklama i Nashonnan Uní den nan Asamblea General na aña 2002 a ratifiké, pa motibu ku na mundu tin miles di lenga, pero kada tantu dia un di nan ta muri. Lamentablemente. Na otro pais, m'a ripará por ehèmpel kon na Boneiru i tambe na Kòrsou, awe ampliamente ta selebrando e dia aki, Dia Internashonal di Lenga Materno. Mi no sa kon leu aki na Aruba e skolnan òf otro entidatnan gubernamental Of instansianan ofisial a selebrá of ta selebrando e dia aki awe ku ta asina importante. E charla a duna e título Evolushon i Emansipashon di Papiamentu. Anto e subtítulo Di Lenga di Katibo pa Lenga di Universidat. Uma parti e charla den dos parti, motibu ku komo ta trata evolushon i emansipashon di nos lenga Papiamentu, mi kier a duna tòg mas tantu informashon posibel i e charla ta basta largu, p'esei mi parti den dos, awe un parti i djarason dia 26 di februari, mesun ora aki seis or, aki mes tambe nos ta duna e di dos parti. E promé parti aki di awe ta konsistí mas ku tur di e orígen, kon Papiamentu a originá, i e promé evolushon di e lenga, i tur esaki na Kòrsou. E último parti di e presentashon di awe ya kaba nos ta drenta den emansipashon di e lenga i esaki ta bai trata Papiamentu i enseñansa. Nos kier a duna e kontenido na publiká. I e emansipashon tambe di Papiamentu, e hulandesnan, e hudiunan, Iglesia Katóliko i Iglesia Protestante. E yayanan ta tin un ròl hopi importante. I tambe e relashon di Papiamentu ku nos lenga indígena, manera nos ta ripará, tabata tin sierto relashon. Anto manera mi a bisa wori, finalmente nos ta ripará. Papiamentu, manera nos tur sa, ta un lenga krioyo atlántiko. So tin hopi lenga krioyo manera nos a mira un bes. I papiamentu ta e lenga nashonal i ofisial di Aruba, Boneiru i Kòrsou. E islanan ABC. Aki nos ta mira un mapa di e lenganan krioyo na mundu. Nos ta ripará ku na mundu tin mas hopi lenga krioyo, tantu den nos kontinente aki, e amerikano, kontinente amerikano, spesifikamente hopi den Karibe i parti sur di parti sùit di Merka. Tambe na Afrika mes tin hopi lenga krioyo i na Asia tambe mas hopi lenga krioyo tin. Papiamentu ta un lenga nasí i ku a evolushoná den sklabitut i. Completo y su reconocemento total. Den e mapa aki nos ta mira e lenganan crioyo cu ta existi den nos region Caribe aki y parti di Merca na nos bisa awor. E punto cora cu tur e liñanan cu ta sali for di dje ta e punto cu ta representa e lenganan crioyo cu tin como base of como Base lexical si frances. No, nos ta ripará ku e punto prinsipal ta na Haiti, pasobra. Anto nos por mira tambe e otro islanan, Guadeloupe, Dominique, Martinique, Saint Lucia, Dominique ta Dominica, no? Dominica. Nos tin na na Guyana, na Frances, Guyana Frances tambe tin e lenga crioyo, manera nos tin Papiamento. I e otro punto grandi ku nos ta mira, un tiki bruin kla òf krèm, ta esun di e lenganan krioyo ku tin base ingles, di base ingles, ku tin e base leksikal. No, base leksikal ta loke nos komen ta e palabranan den e lenga ku ta derivá for di ingles òf franses. Den nos kaso propiamente nos ta derivá hopi palabra for di, na promé instansia for di portugues, i na di dos instansia i hopi despues a sigui na spañó. Si nos por ripará, por ehèmpel, den esunnan ingles ku aki kaminda ta pone Netherlands, ku ta Surinam, nos tin Sranantongo, no, ku ta e lenga krioyo, un di e lenganan krioyo di Surinam, ku tin base ingles. Su base leksikal ta ingles. Huntu ku nos, den e kaso di papiamentu, nos tin un otro lenga bastante konosí i rekonosí mundialmente komo lenga krioyo di base ibériko, no? Pasobra ku nos ta bisa papiamentu tin un base leksikal ibériko, esta Spaña i Portugal. Tambe na Colombia, no mucho leu di Cartagena. Nos tin nos tin e lenga palenkero. Tòg mi kere a bisa algu kortiku tokante palenkero, pasobra si nos ripará bon, si nos a ripará awor, na Sud-Amerika kasi no tin lenga krioyo. E spañolnan a dominá e paisnan di tal forma ku no a no a nase lenganan krioyo den e parti ei di nos kontinente. Palenkero ta eksistí pasobra na un dado momento meskos ku a sosodé na Surinam, tambe na Colombia i manera tambe a sosodé na Jamaica i diferente otro pais, e katibunan a hui for di e state i nan a establesé un lugá propio den interior di e region, esta serka di Cartagena i nan a sigui usa nan propio lenga i serka despues a sigui desaroyá komo lenga krioyo palenkero. Anto e lugá kaminda nan ta biba yama Palenque de San Basilio. Algun otro hende ta bisa San Basilio de Palenque. Tur dos nòmber ta eksistí. Pero esei ta hopi interesante. Anto e base léksiko, e palabra. Di palenquero ta generalmente spañó, pero ku hopi palabra di. di orígen afrikano ta Bantú. Meskos ku mayoria di e teritorionan di Karibe, e islanan ABC ta, di manera nos na Aruba, ta multilingual i multikultural. Nos tin un multilingualismo i multikulturalismo masha grandi mes, sigur sigur aki na nos isla. Den e kaso di e teritorionan, den e kaso di multilingualismo na Aruba, por ehèmpel, na Kòrsou, Boneiru, ta konserní kuater lenga, no? Nos lenga nashonal papiamentu, e lenga ku ta e lenga na tur tres isla, e lenga mayoritario, e lenga kolonial, hulandes, i e lenga di kolonisador di ántes, manera e spañolnan a kolonisá nos tambe, e inglesnan tambe sierto momento den historia a kolonisá nos, ya. I despues, ora ku e refinerianan a bin nos islanan, tambe e poblashon inmigrante, no, ku a bin, esta tantu hende di abla ingles, den añanan trinta mas ku tur i tambe hendenan di abla spañó ku a bin biniendo nos islanan for di semper na manera di bisa semper ta tin kontakto i spesifikamente aki na Aruba nos si boso no ta kòrda na aña 86 ora ku a ekspandé nos turismo masha hopi inmigrante di abla spañó a drenta nos isla. Pa loke ta multikulturalismo no ta solamente impregná den kultura arubiano mes, nos kultura ta un sorto di union di diferente kultura, fuera di e kultura básiko ku nos ta tin di nos antepasadonan indígena, no? Pero banda di esei, no, den nos isla Aruba i tambe por ehèmpel na Kòrsou i na Boneiru i hopi otro isla, bo tin banda di e kultura di e pais, e kultura di kada un di e gruponan imigrante ku tin, no? Pasobra nos no tin un solo kultura na Aruba, e kultura arubiano. Manera mi a bisa awor, fuera di e kultura arubiano ta ta impregná dor di diferente kultura, Nos tin otro cultura tambe den nos den nos sociedad, no? Un cultura dominicano, por ejemplo, no? Un cultura di islanan ingles, por ejemplo, no? Caminda cu nan ta sigui, bo ta sigui cu cierto expresion cultural propio, no? Esey ta un cos hopi importante pa nos tene cuenta cune. Tin hopi cultura ku ta biba banda di otro i huntu ku otro aki na nos islanan Aruba, Bonaire i Kòrsou. E ora mi ker pasa pa esaki ta e introdukshon, mi ker pasa pa e evolushon promé i despues nos ta wak un pida di di e orígen. No, for di un prinsipio papiamentu a bira rápidamente e lenga di henter pueblo di Kòrsou i despues e lenga general di e otro dos islanan. Den siglo dieshete e poblashon di Kòrsou tabata konsistí di kuater grupo étniko-sosial, e klase superior hulandes protestant, e klase superior hudiu portugues ku a yega Kòrsou na 1654, e poblashon indígena Keketio, pasobra nan ta tei, hopi biaha nos ta lubidá esei, i e katibunan afrikano ku tabata bou di dominio di i den kontakto ku e dos gruponan dominante di klase superior, ku e kaketionan, mester nos ta mira aki ratu. Entre otro, entre otro, pa motibu di nan lenga nativo, e hulandesnan i e hudiunan no por a komuniká ku otro fásilmente. Esaki ta un, por ta un un rason. Pero tambe ami a kuminsá pensa, por ta masha bon tambe ku un rason tabata ku niun di dos grupo no ke baha nan kabes pa pa usa e idioma di e otro. Anto kiko nan a hasi un dado momento? Komo ku, ah no, tambe mi mester bisa fuera di di esei, e e dos aspektonan ei, tin un di tres aspekto, esei ta ku den e kayanan di Punda na Kòrsou, tantu hulandes, hudiu i e katibunan tabata biba ban di otro hunto ku otro, no? I esei a hasi ku un e resultado tabata ku e dos gruponan, e hulandesnan i e hudiunan, a hasi uso di e lenga di katibu, manera nan mes tabata yam'é. Nan tabata yama e lenga di e esnan esklabisá, manera nan ta bisa awendia, e lenga di katibu. Anto nan a us'é komo lingua franka pa komuniká ku otro. I esei a hasi ku poko poko papiamentu a kuminsá bira lenga di tur hende. Tamen kontrario na loke ta pasa generalmente, e klase superior gobernante no a imponé su lenga, na un prinsipio, no a imponé su lenga riba e klase inferior sklavisá, ni tampoko na un inisio e kolonisadónan no a imponé nan lenga na e lugá kolonisá, manera a susedé i sa susedé normalmente. I por ehèmpel nos tin esei komo ehèmpel di Spaña, ku sí a imponé den tur su kolonianan spañó i e religion katóliko. Ya. Esaki, segun mi, ta un di e rasonnan prinsipal pakiko papiamentu a bira mas lihé e lenga di henter e poblashon, inkluyendo tambe e indígenanan kaketeo. Nan tambe ta tei. Anto ki rato nos ta mira dikon ami ta pensa den e relashon ku ta tin entre e indígenanan kaketeo apesar di nan di nan posishon spesial, nos dios mi asina, i e desaroyo di nos lenga papiamentu. Konsiderando ku papiamentu a surgi i a evolushoná na un prinsipio na Kòrsou, nos por dedusí lo siguiente, Papiamentu a originá for di un asina yamá, esaki ta nòt ku nos amigu i kolega difuntu Henk Martens a dun'é, No ta papia di papiamentu di un pidgin, sino di un proto-krioyo. Un proto-krioyo ke men un krioyo nèt promé ku e krioyo mes. Ku e esei ta e proto-krioyo. Un proto-krioyo afro-portugues na kosta wèst di Afrika, partikularmente na Kabo Verde. Si nos bai un tiki mas aleu, bo ta haña ku bo tin na Afrika, tantu na Cabo Verde komo tambe na Casamance, Senegal, i un tiki mas pa zuid tambe Guinea-Bissau. Anto ora ku den lingwistika ta papia di e lenganan krioyo a base portugues ku rais afrikano, bo ta haña papiamentu ta bai semper huntu ku Casamance i Kaboverdiano i Guinea-Bissau, Guinea-Bissauano, e kriol di Guinea-Bissau. Te eseinan ta bai huntu. Anto e ora nos por bisa ku saliendo for di Cabo Verde ku e e katibonan, e esnan sklabisá a yega Kòrsou, di einan huntu ku e afrikanonan sklavisá, papiamentu a yega Kòrsou. Anto na Kòrsou el a sigui desaroyá i despues el a plama pa Aruba i Boneiru pa su evolushon posterior na tur tres isla. Anto, komo lenga, den kurso di tempu el a sufri e influensianan nesesario di tur grupo étniko-sosial habitante di e islanan aki te dia djawe. Bueno, e idioma no a keda pará un kaminda, e idioma a sigui desaroyá i nos ta ripará esei, no? Na momentonan aki, por ehèmpel, na Aruba, nos ta ripará ku e lenga ku mas ta dunando un influencia masha grandi mes na nos papiamento ta ingles, no? Mientras cu den añanan 50 y prome y tambe den na final di siglo 19, por ehempel, tabata spañó, no? Ke men asina e lenga ta sigui haña tambe su influencianan di diferente lenga y ken sa cu aki 500 aña e lenga cu ta influencia ta chines, no se sa nunca. Esei ta cosnan cu por sucede, naturalmente. Anto e ora ami ta pone a rais di en realidad cuatro, pero mi ta bisa prome tres fenomeno, esta uno, e clase dominante adoptando e lenga di catibo, dos, Iglesia Catolico cristianisando e catibonan pa medio di enseñansa na papiamento, y tres, e yunan di e clase dominante hayando nan criansa exclusivamente di e yayanan Piadó di papiamentu, Papiamentu a evolushoná di un forma ku ningun otro lenga krioyo no a evolushoná i a bira masha rápidamente e lenga di henter e poblashon ku un status haltu. Kasi bo por bisa ku den nos den nos sosiedatnan no tabatin loke yama diglosia. Papiamentu a bira lenga di tur hende masha lihé. Ya. Pero nos tin un fenómeno mas ku mi ta trese padilanti kontinuamente. I segun mi mester tuma na kuenta ora ku ta trata evolushon di papiamentu i esei ta su relashon ku e lenga outóktono di e islanan ABC, esta e lenga Kaketio. Nos tur sa ku nos tin un skol i un klup ku yama Kaiketio, pero esei ta inkorekto. E lenga tabata yama ofisialmente Kaketio, no Kaiketio. Pero ya, esei a introdusí asina i asina el a keda. Ok, manera mi a bisa awor, nos tin diferente gruponan ku a influensiá nos lenga i nos sosiedat pa e desaroyo posterior di nos papiamentu. Anto e ora ei laga nos mira un rato e ròl di e hulandesnan. Pa loke ta e situashon di idioma, mester señalá ku e poblashon papiadó di hulandes no tabatin ningun interes pa siña nan katibonan e lenga hulandes. Meskos ku Iglesia Protestant Reformá Hulandes tampoko no tabata interesá den konvertí e katibonan na kristianismo. Ta te meimei di siglo diesnuebe e hulandesnan a kuminsá haña interes den difundí nan lenga den nan kolonianan. Ta claro cu ta hulandes tabata e lenga oficial di administracion colonial. No, esai nos tur sa. Sin embargo, den curso di tur e añanan di gobernacion colonial hulandes, cu masha hopi funcionario hulandes treciendo nan famia hunto cu nan for di Hulanda, e yunan di e famianan ei a cuminsa keda exponi na e lenga local. Pues, papiamento no tabata solamente e lenga di e poblashon preto, sino ku el a bin bira e lenga di tur persona nativo i imigrante di e islanan, preto, blanko i indígena i tur nan mesklanan. No, entre tur e tres gruponan ei tin masha hopi meskla. I en realidat, segun tempu a pasa i te ainda ta asina, nos ta ripará esei tambe, idioma hulandes a bin haña su mes den situashon di ta e lenga ofisial di lei, manera nos tur sa, e lenga di gobernashon i e lenga di enseñansa, i no muchu kos mas. E no a haña un lugá prominente den e poblashon general di nos islanan. Bo no ta haña nos, por ehèmpel, ku ta papia papiamentu, ta bira diripente ta papia hulandes ku otro. Kontinuamente ta papiamentu nos ta papia. Kontrario, por ehèmpel, loke ta susedé, loke a susedé na Surinam, kaminda ku sí e lenga hulandes a bira e lenga di tur hende, no? Tin dje tin motibunan polítiko naturalmente, pero tambe sosial, no? Manera nos sa. Esei ta kos di diskutí despues. Anto e ora ei nos ta nos a mira mas o menos e rol di e hulandes, nos a mas o menos komprendé wak si e hulandesnan no no ta promové nan propio lenga ta lógiko ku e lenga di e katibunan esun ku ta bai bin dilanti, no? Esei ta esei ta indiskutibel. Anto e ora nos ta pasa awor pa e parti di e rol ku e hudiunan por a hunga den e desaroyo den evolushon di papiamentu i tambe den su emansipashon. No? Brevemente por bisa ku e hudiunan tabata un grupo kosmopolita ku a bin tantu di Hulanda komo di Brasil, anto ku tabata sinti su mes konfortabel den mas ku un lenga. Lokual tabata hasi nan valioso komo intérprete. Ta konosí ku den kurso di historia e hudiunan hunga un hopi un ròl importante tambe komo tòlk, komo intérprete, no, pa interpretá di un lenga, hulandes por ehèmpel pa spañó, spañó pa hulandes, etsetera, etsetera. Ta un echo ku papiamentu a tira rais den e komunidat hudiu tambe, esei ta indiskutibel. Algun estudioso ta asigná e hudiunan imigrante na Kòrsou ku tabata papia portugues un ròl importante den formashon di papiamentu. Manera nos ta ripará ta tin diferente idea, no, diferente pensamentu tokante e ròl di e hudiunan na Kòrsou i na papiamentu. I mester bisa, mester atmití ku te ainda den e papiamentu di Kòrsou e hudiunan ta usa hopi palabra sefardí, palabra hudiu. Di ya di hebreo. Esei ta un idea ke men ku nan. a hunga un ròl importante den formashon di papiamentu. Un otro investigadó ta di opinion ku en bista ku e grupo di katibu na Kòrsou tabata muchu mas grandi, ta mas probabel ku e hudiunan a siña papiamentu di e katibunan i no ku e hudiunan a siña e katibunan papiamentu. Nan a bin kuné for di West Afrika, anto nan a siña e hudiunan papiamentu. Awor un otro otro estudioso ta tambe ta señalá ku e hudiunan papiadó di portugues a legumai nan propio lenga pa tuma papiamentu komo nan lenga. Nan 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 manera laga e lenga un banda anto sigui papia papiamentu. Esei ta un otro. I un posibel splikashon pa esaki ta ku e hudiunan tabata forma un porshon manera nos bisa awor mas chikitu di e poblashon. E katibunan tabata hopi hopi mas. Kier men ku ta bon posibel ku papiamentu komo lenga relashoná ku portugues a apsorbá e lenga di e hudiunan. I un otro miembro di e komunidat sefardí di Kòrsou a yega di señalá ku e hudiunan en realidat tabatin un variedat di promé lenga. Nan no tabatin un solo lenga, sino un variedat di promé lenga, dependiendo di nan orígen, di unda nan nan ta bini. I komo resultado a surgi un papiamentu altamente latinisá, ku den e lenga sefardí mes nan ta yama ladino. Un lenga ladino tambe ta un lenga eksistente awendia ainda den Europa Oriental. Ya. Anto eventualmente e lenga ladino ei a bira un lenga komun na kas ku su paresidonan ku papiamentu. I segun un otro miembro di komunidat hudiu di Kòrsou, na final di siglo diesocho hopi hudiu tabata papia papiamentu na kas. Anto ehèmpel klave di esaki ta E karta, e parti di e karta aki, e e e fragmento aki di un karta ku ta e promé prueba ku nos tin te ainda di papiamentu skirbí na Kòrsou, na promé instansia na Kòrsou, ya. Anto esaki ta un fragmento di un karta skirbí na aña diesshete setenta i sinku. E aña aki eksaktamente 250 aña pasá i nos no mester laga e fecha dia 5 di oktober pasa forbij sin ku nos selebrá ku nos tin en todo kaso papiamentu skribí pa 250 aña kaba. Nos mester hasi algu ku esei na Aruba, Boneiru, Kòrsou i mi ta kere na Hulanda tambe. Esei ta mi petishon. Ke men awor e karta aki masha lihé òf e fragmento aki di e karta e ta di un hudiu, Andrade, Da Costa Andrade, na su amante, e amante tabata un señora pardo, señora casá. Anto boso mes por imaginá boso den un sosiedat chikitu manera Kòrsou i un un grupo tambe chikitu den e isla ku loke a pasa ku e situashon aki. Tabata hopi masha hopi skibimentu, diskushon, etsetera. I na un dado momento, segun mi a bin komprondé, e henter e kaso aki, e problema aki ku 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 Andrade i i resto di e komunidat hudiu na Kòrsou a bai para te na korte na Hulanda. I un dado momento, segun mi a komprendé tambe, el a haña su mes obligá di sali for di for di Kòrsou i el a bai biba na Jamaica, e Andrade aki. Lamentablemente nos tin solamente un fragmento di e karta aki, pero esnan interesá por haña e tradukshon di henter e karta na hulandes. So esei si tin, tin e tradukshon di henter e karta na hulandes, pero e karta mes, e original, na papiamentu, no no ta ei. No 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 di un manera of otro el a bai el a bai pèrdí, manera tantu otro kos a bai pèrdí, no. Ya, esei. Anto ora laga nos pasa pa wak e papel di e iglesianan. Iglesia Católico, manera nos bisa awor i caba, no, tabata educa e catibonan na papiamento, pa cristianisa nan, i tambe na un dado momento, den e prome mitad di siglo diesnuebe, Iglesia Católico a cuminsa publica buki na papiamento. E prome buki, laga nos bisa imprimi na papiamento, tabata un catisashi di Iglesia Católico, ku a sali publiká na aña diesocho 24, 25, pero el a bai pèrdí. Niun hende no sa unda unda por tin un sikiera un vershon di e Di e publikashon aki, pero Monseñor Nieuwindt, ku ta esun ku a skibié, despues a publiká atrobe un katisashi na aña 1833. Anto di esei si tin kopia i tin asta tambe un publikashon loke nos ta yama faksímil, eksaktamente mes kos ku el a publiká, e sali publiká na 1833, e ta awor aki ainda tambe. No, esei ta Fundashon na Kòrsou, Fundashon Planifikashon di Idioma, FPI, a hasi e publikashon di e karta di, sorry, di e katisashi ei di aña 1833, un katisashi katóliko. No. Awor, na aña 1858, anto esaki ta bira tambe interesante, Reverendo Nicolas Adrianus Kuiperi a kuminsá ku su sirbishi komo e promé domi protestant, bo, domi, ya ta bisa ku ta protestant, di Aruba. Protestant, no, kerki ku men kaba ku ta protestant, no, nos ta, nos ta bisa domi, no. Anto pronto el a realisá ku masha poko hende na Aruba pa ta papia hulandes i e lo mester siña papiamentu pa e por a tene su predikashinan na papiamentu, klaro. Anto e ora na aña 1862 el a publiká un katisashi na papiamentu pa uso di e komunidat protestant di Aruba. Probablemente esaki ta e promé publikashon religioso protestant na papiamentu. Nos por asumí e ora ku publikashon di teksto na papiamentu, tantu dor di Iglesia Katóliko komo dor di Iglesia Protestant, ta un motivashon pa rekonosementu di papiamentu komo lenga di balor den tur kapa di sosiedat. Akinan nos ta mira algun ehèmpel tantu di Iglesia Katóliko komo di Iglesia Protestant. Esaki ta e katekismo di Domi Kuiperi, katekismo. Aki tin un tiki anterior di Conradi, un evangelio, esei ta na Kòrsou si mi no ta ekiboká. Despues tin un predikasi tambe ku ta di Van Dragt na aña 1844 i esunnan aya ariba ta di Iglesia Katóliko. Esaki ta e ehèmpel di aña 1833, Aspecto Apostóliko di Kòrsou na Kristian di Sumishon. I esaya ta algun di Pastor Putman na Santa Rosa na Kòrsou, kaminda ku e tabata publiká. Anto mi ta trese algu tokante esaki padilanti. Putman aki, e Pastor Putman, tabata tin un drukkerij na banda di misa di Santa Rosa. Anto einan e tabata imprimí su bukinan na papiamentu pa duna lès na e tantu na e katibunan sklabisá komo tambe esunnan liber i sigur sigur despues di 1863, no. E ta masha konosí. Anto Putman aki ta tambe e promé persona ku huntu ku un meneer, un otro pastor Fredericks a publiká e promé lista di palabra den tres idioma, si mi no ta ekiboká tabata papiamentu, spañó i hulandes. E yama Woordenlijst Samenspraak na hulandes. Esei a sali publiká na aña 1859. Esei ta e aña ku esaki a sali publiká. Bon, anto segun ami, i esaki tambe mi tin di gradisí mi amigu i kolega defuntu Frank Martinus Arion, e ta esun ku hopi a pusha den e direkshon aki, e ròl di e yayanan. E ta un ròl importante, manera nos tur nos tur sa. Esei ta un faktor importante den evolushon di papiamentu komo lenga general, esta e eksistensia di e yayanan. E yayanan tabata e krianan pretu ku tabata traha den e kasnan di e klase dominante blanku. Tamen nan tabata kria e yunan di e hulandesnan i di e hudiunan i nan tabatin nan influensia ariba e muchanan aki pasobra ta papiamentu so nan por a papia, nan no ta sa hulandes, so nan no tin mas ke siña hulandes of e hendenan ta ta interesá pa siña hulandes. Papiamentu muchanan tabata eksponé na dje for di un prinsipio ku e yayanan i nan tabata. Traha na e kasnan di e klase dominante blanko, sea komo katibu, sea ku nan haya manumishon, dus manumití, òf komo trahadó liber despues di despues di 1863 ku tabata tin abolishon di sklabitut den nos islanan. E muhénan aki a hunga un papel ekstremadamente signifikativo den kriansa i edukashon di e muchanan blanku, ku e konsekuensia ku e muchanan aki a krese ku fasilidat pa siña papiamentu. Ta papiamentu nan nan tur bisa kasi ta tende mas ku e lenga di e mayornan mes. Nos por konsiderá e yayanan komo e konekshon afektivo entre blanko, preto i demas i un faktor importantísimo den desaroyo di hopi karakterístika kultural di e islanan ABC. Por ehèmpel, kuminda. Hopi di loke nos ta kome oyendia tin hopi di nos platonan no tin su relashon ku kontinente afrikano, Afrika, funchi por ehèmpel. Tur esei ta kosnan ku ya ta djaya na bin. I tin, naturalmente nos tur sa ku tin hopi mas influensia como yama di Afrika den nos sosiedat i den nos ekspreshonnan kultural, den nos kultura. Numa wak e musika ku ta sonando tur e dianan aki òf sintié. Ya. Ya. Ok, anto awor algu ku semper mi ta pensa nos ta lubidá, esei ta e lenga indígena. E lenga indígena papia na nos islanan tabata Caquetio. Caquetio ta un lenga arawak. Manera boso, algun di boso por sa, den Caribe tabatin dos famia di lenga ku tabata eksistí, lenga arawak i lenga ku a duna e nòmber na e region, Caribe, Carib, lenga Carib. Lamentablemente, den curso di historia, despues cu e spañolnan a yega nos islanan, no mucho tempo despues, mi ta kere den menos cu 50 aña, e influencia spañol a haci y e dominio spañol a haci cu bo por bisa casi tur e lenganan indigena na e islanan, mi ta bisa bo claramente, mi ta bisando concretamente na e islanan, no na tera firme, no nos ta na tera firme tin lenga indigena ainda, pero tur e lenganan ku tabata existi na nos islanan for di Cuba te aki, te Aruba, pasando rond, tur a bai perdi, ku excepcion di un, un lenga Carib, ku nan ta papia ainda un grupo chikito di indígena na e isla Dominica. Dominica te ainda úniko úniko isla den Caribe ku ainda tin un grupo indígena. No Arawak, Caribe. Awo mi tin un charla kasualmente tokante e lenganan indígena di nos region, tantu di tera firme komo di e islanan, su kuminsamentu i tur esnan ku a bai pèrdí, entre otro nos lenga Caquetio, no, ku tambe a bai pèrdí, ku mi ta spera di por presentá boso sea otro luna por ta na mart. E charla ta kla kaba i ta bon pa nos diskutí algu tokante esei esei tambe. Ok, awor e promé katibunan afrikano i e kaketiunan tabatin sierto relashon i esei mas saka for di e buki aki, E Lenga Indígena Kaketio. E ta un buki skirbí dor di un biólogo di Kòrsou ku yama señor Gerard van Buurt. Anto esaki ta un di su bukinan fuera di un otro ku el a publiká ku señor Sidney Joubert, ku ta papia di palabranan indígena den nos idioma. Anto na aña 2014 el a publiká e buki aki ku yama Caquetio Indians on Curaçao During Colonial Times and Caquetio Words in the Papiamentu Language. Some Names of Animals and Plants in Papiamento. Anto nos ta bai wak esei na aki rato. Nos ta bai wak wak esei. Anto aunke e poblacion indigena no tabata mucho numeroso, mucho hopi compara cu por ehempel e catibonan cu tabata esun e grupo mas grandi, nan tabata definitivamente presente y nan tabata forma parti di e base tempo cu papiamento a cuminsa evoluciona na nos islanan. Nos ta mira esaki aki rato. Tin masha hopi ehempel di contacto entre hende di desendensia indígena i hende di desendensia afrikano durante e delaster parti di siglo diesshete i den siglo diesocho ku a haña den archivo bieu di Iglesia Katóliko. Na Aruba aki nan a sa di mantené nan identidat komo grupo separá, pero tin hopi palabra kaketio ku a sobreviví den papiamentu. Anto aki nos ta mira un un mapa ku ta demostrá e forma ku e diferente biahenan tabata tuma lugá. Nos mester kòrda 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 dos kos no, ku ku ya ku nos ta pensa riba dje. Promé ku e spañolnan a yega nos islanan, nos indígenanan no tabata konosé animal di karga. Nan no ta konosé buriku, no ta eksistí buriku akinan. Nan no ta konosé kabai, no ta tin kabai tampoko. Ta ora ku e spañolnan a bin e parti aki di mundu nan a bin ku e esei. Ke men imaginá boso no un indígena kaketio na Alto Vista nan aya, anto e mester bai un parti ki banda por ehèmpel, supone ku nan mester a bin e banda aki di di nos isla, ta na pia nan mester a bin. Kana i nada otro pa hasi. Kana. Anto mesun kos nos por pensa ku ora pone tempunan aya no ta tin motor di barko di boto, nan tabata traha nan kayukonan, nan kanoanan, nan yolanan for di palo, tocando palo. E tin un ehempel hopi interesante dilanti di nos museo arkeologiko di un un cayuco, no nos yama nan cayuco na na Guajira, cu señor Miller Guerra, un gran antropologo cultural guajiro y colombiano, cu el a regala isla di Aruba e cayuco ey. Pero ta un un barco, un boto, ami ta bisa un canoa laos bisa, pero traha di palo no, di un solo palo, anto nan tabata cobe, anto asina nan tabata traha nan nan medio di move riba laman, bai pisca, etcetera, etcetera. Anto akinan nos ta ripara mas o menos kon nan ta biaha ku e diferente korientenan di laman, pa nan por a yega di un banda pa otro. Esei ta tambe basta interesante. I i tambe nos ta ripara aki por ehempel, Maniwakoa Segun mi a comprende di Van Buurt ta caminda awor aki na Curaçao ta Piscadera. Esei ta e lugar cu tabata yama Maniwacoa pero e nomber ya bay perdi entonces Piscadera. Entonces e nan ta sali pa bin cerca nan rumannan Caquetio aki na Aruba foral na Alto Vista. Kiamen tabatin hopi contacto entre Caquetionan di Curaçao foral na banda abou y esnan di Alto Vista aki na Aruba. E influencia di Caquetio den Papiamento ta chikito, pero definitivamente tin hopi palabra original Caquetio y di otro lenga indigena tambe den Papiamento. Den termino general nan ta nomber di obheto, nos bisa awor di canoa por ehempel, canoa ta un nomber indigena, como tambe nomber di mata y animal local y particularmente aki na Aruba nomber di lugar cu nos ta yama cu un bunita palabra toponimo. Anto e esnan interesa den nos toponimonan y e nombernan di lugar na Aruba, señor Fi Frank a publica un par di aña pasa un buki kaminda ku e ta splika e nòmbernan di lugá na Aruba i tambe e nòmbernan di lugá di derivá for di nos lenga Kaketio. Anto aki nos ta mira un. Ehèmpel di algun palabra, no no tur klaro, palabra indígena, generalmente kaketio, ku nos tin ainda den nos lenga papiamentu. Tantu nòmber di planta, nòmber di animal, chuchubi, dori, morkoi, shoko, totèki, no? I esunnan di planta manera kuihi. Awor ami mi mi semper mi ta hari pasobra nos tabata nos ta asina pegá na nos ortografia etimológiko, anto nunka mi no komprendé dikon e grupo ku a a fiha palabra a fiha e skribimentu di kuihi na e manera ku tine den nos lista di palabra, K-W-I-H-I. Entonces kuihi ta pa mi ta kon C-U-I-G-I. No of hai pero bon anyhow pero aki nan nos ta mira dos divi divi watapana wayaka no a mi ta un kos mas interesante mi ta haña ku e nomber wayaka di e planta no a bira nomber di un luga pero el a kambia e entonashon el a bira wayaka kaminda mi mes ta biba kasualmente no masha straño yuka aunke yuka no ta no ta kaketio yuka ta ta taino No? I asina tin mas, no? E palabra kanoa tambe ta un tala un palabra taino, e no ta no ta kaketio. I asina tin tin mas. Anto e interesante di esaki ta ku varios di e palabranan aki ta usa unikamente aki na Aruba òf tambe na Boneiru. Ya, por ehèmpel bushi di lamá, e buchi ku ta hinka, te mi ta kòrda te nos ta bai lamá, nos a subi bo ta trapa riba dje, e bushi ei na Boneiru tambe ta asina i tambe esun esun ku ta krese den mondi, e kadushi rondó chikito ei ku nos ta yama bushi, ku tambe na Boneiru nan ta yama bushi, pero na Kòrsou nan ta yama kensa Miloncero, korekto, esei korekto, miloncero, i nos ta yam'é puchi. Pero e e e in biaha nos ta haña tur dos palabra manera bisa awor na tur dos isla, pasobra e presensia kaketio tabata mas fuerte na e dos islanan ei ku na Kòrsou, Kòrsou mes. I ounke papiamentu a evolushoná prinsipalmente na Kòrsou, papiadó di e otro dos islanan tabatin i sigur ainda tin nan influencia riba e idioma tambe, locual a bin resulta na tres variante dialectico di Papiamento, fuera di e variante na Hulanda. Te nos por bisa, nos lenga Papiamento tin tres variante dialectico cu nos por yama tres dialecto di Papiamento. No cu Papiamento ta un dialecto, Komo lenga, papiamentu tin tres i nos bisa hasta kuater dialekto prinsipal, e dialekto di Kòrsou, e dialekto di Boneiru, e dialekto di Aruba i tambe e dialekto ku nos hendenan ta papia na Hulanda. Esei ta loke ta forma henter nos lenga papiamentu komo lenga. Esei ta masha masha importante pa nos tene kuenta kuné. No, ku ta trata di un lenga, anto komo lenga e tin su propio dialektonan tambe. I no ku e lenga ta un dialekto, manera hopi hende ta pensa sin sa kiko ta un dialekto. Hopi biaha nos ta usa palabra sin sa kiko nos ta usando. Anto por ultimo pa awe nos tin e parti ya kaba nos por bisa piando ya di emansipashon di e lenga, ya nos ta bai pa un parti hopi importante ku te ainda nos ta luchando kuné. Pero mi ta spera ku e parti promé nos ta komprendé no pakiko a papia di e hulandesnan, pakiko a papia di e hudiunan, no e katibunan mes ku a bin ku e lenga, e lenga kaketio, e kaketionan tambe ku tambe ta tei, no. Asta ta asina ku mi mi tin un pensamentu lingwistiko, pero esei mester bai studi'é i i i wak kon leu mi por yega kuné, por e añanan ku ta keda ainda. I esei ta ku segun mi, segun mi, e ta diskutibel, klaro, nos sonido shi na final di palabra i e sonido chi, segun mi, ta un vestigio di lenga kaketio, pero mester bai probe, no? Por ehempel, no no na kashi, no, klaro, no, pero na otro palabranan ku ta kaba ku chi, anto ku talbes esei ta dor di e sierto influensia di e kaketio, di lenga indígena ku nos a tuma e final ei, òf chi, mapachi, machi, pachi, etcetera, etcetera. Esei nos ta wak ainda, si ta si ta asina, bèrdat. Anto ora nos ta pasa pa e ultimo parti di awe, tocante enseñansa. Un parti hopi importante y di hopi discusion keto bay den nos islanan, no solamente na Aruba shonan, ma nos ta mira aki rato. Inicialmente, West Indische Compagnie, correcto, hopi bon, WIC, manera nos sa, West Indische Compagnie ta esun cu a tuma e islanan aki over for di spañolnan na aña Kòrsou 1634 i Aruba i Boneiru 1636. No ta direktamente Hulanda komo tal. So, si ma si mi no ta ekiboká, Hulanda no tabata eksistí e tempu ainda komo tal. No, tabata eksistí diferente repúblika. Anto, West Indische Compagnie aki ora ku el a yega Kòrsou a finansiá algun skol públiko pero ku tabata reservá pa un man yen, un par di protestant blanku. Otro grupo di idioma i denominashon religioso na Kòrsou a perkurá pa nan propio enseñansa. Nan no ta bai e skol ei di WIC. Un kantidat chikitu di hende pretu liber a haña enseñansa di e misioneronan katóliko na papiamentu, pasobra nan ta bin generalmente for di otro banda di La Máquina for di Paraguaná. Anto na promé instansia, na promé instansia, tende bon, a ekskluí e katibunan di enseñansa i a prohibí asta nan ku bisa di siña hulandes. No, e hulandesnan no ta ta ke pa e katibunan siña nan lenga, ni tampoko pa nan bira protestant, manera nan den Awor, nos por nos por imaginá nos tambe dikon, no? So, manera boso sa, e europeonan, laat mi yama asina, generalmente ku tabata dediká nan mes na tráfiko di katibu, di esnan sklabisá, tabata konsiderá un katibu komo un kos, simplemente komo un merkansia. Nan ta nan bal simplemente loke nan bal komo katibu pa bende òf pa kumpra. Nan no ta ta mira nan komo hende. No, kos tristu, hopi tristu. I i i semper mi ta bisa ku sa foral na na Europa spesialmente nan ta keda nan ta keda bati riba di dos guera mundial, persekushon di hudiu, ku naturalmente nos tur ta kontra, pero nan ta laga un krimen kontra humanidat ku tabata sklabitut kompletamente un banda. Awor nan a kuminsá ta purba dun'é su su importansia. Den sierto momento nan esei a keda un banda, ah pero esei ta hopi leu ayá. Awor ke men ku si esei ta hopi leu ya, aki doshen aña, bo a lubida e komo pueblo, komo ser humano, bo mester a lubida e ora e holocaust? No, no, kosnan ta kosnan kontra humanidat, no. Primer bo mester keda kore kos aki semper, nan no mester bai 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 perdi. Anto esei ta un un parti ku mi ta haña hopi duele ku kontinuamente ta Danki Dios ku nos a tin den kurso di di henter historia nos tin hopi hende ku a lucha pa no laga esaki bai pèrdí i awor mas ku nunka no awor ke tin masha hopi moveshon movimento tambe pa rekonosé ku loke e e europeonan a hasi no e fransesnan e portuguesnan e inglesnan e hulandesnan e danesnan no? Tur loke nan a hasi ta un crimen contra humanidad. Anto ki rato nos ta bai wak tambe con loke ta sucediendo cu nos muchanan akinan tambe ta un crimen contra humanidad. No, nos ta bai wak esaki rato. Ta bon pa bisa e cosnan aki. Ok, ke men un cantidad chikito di hende preto liber a haña enseñansa di misioneronan catolico na Papiamento, mientras cu Na promé instansia, manera mi sabor, a ekskluí e katibunan di enseñansa i a prohibí nan di siña hulandes. Sin embargo, Tabata permití sí pa e katibunan risibí instrukshon religioso di e mishon katóliko. Anto eventualmente esei a transformá na un programa di enseñansa tambe na papiamentu pa e katibunan. I sigur sigur despues di abolishon di sklabitut, kaminda tur enseñansa di e katibunan liberá tabata na papiamentu ainda. Anto aki ta kaminda, por ehèmpel, Putman na Santa Rosa ta un papel hopi importante ta hunga ku enseñansa di papiamentu na e pueblo di Kòrsou. Na 1936, ora Hulanda finalmente a prohibí tur diskriminashon basá riba religion, e skolnan katóliko por a haña finansiamentu i amplia nan operashonnan. Pero e úniko kondishon sí tabata ku nan mester usa hulandes komo medio di instrukshon. I aunke ainda tabatin defensor pa uso di papiamentu den enseñansa, for di e momento ei e influensia di hulandes riba enseñansa a sigui krese te ku el a bira un dado momento e úniko lenga di instrukshon pa vários dékada. Pa vários dékada pasobra un dado momento atrobe di lucha ku nos hopi di nos a hiba, algun di nos ta aki den tambe ku a lucha pa papiamentu por bai skol, no. Esei a hasi ku na un dado momento a bolbe introdusí papiamentu na skol, siendo ku ta un kos ku mester ta normal. Oke. E aseptashon general di hulandes komo e úniko medio di instrukshon a kuminsá mengua den añanan sesenta, ora ku e kantidat tantu di maestro komo di kabesante lokal a kuminsá surpasá esun di maestro i kabesante nasí na Hulanda, Frans Sernam. Pa medio di nan sindikatonan, e maestronan lokal a bira un bos polítiko poderoso ku tabata kritiká fuertemente e situashon edukativo ku tabata i ainda ta den desbentaha di e muchanan lokal. Pasobra nan mester a siña lesa i skirbi atraves di un idioma stranhero, esta hulandes. I esnan ku por kòrda ainda, e sindikatonan di maestro den añanan setenta, bo por bisa ku e sindikatonan di maestro a kuminsá funshoná di un forma mas strukturá den añanan 69, 70. Den añanan 70 e sindikatonan di maestro a forma un aliansa tantu fla na Aruba leerkrachten Aruba, VSC na Kòrsou i VLB na Boneiru. Ku na un dado momento juist door di henter e evolushon aki i e emansipashon di e lenga, mayoria di sindikatonan den nos islanan den añanan setenta a kambia nan nòmber hulandes òf ingles nòmber na papiamentu. I esei ta loke a susedé tambe ku nos sindikato kinan ku na aña 76, 77 nei, tempu ku señor Frank Sandam tabata presidente, nos a bai Nos actualmente ami cu ne a bay Costa Rica, Honduras, Panama, nos ta tin un biahe di di trabou pa diferente conferencia, anto ora nos a bin bek nos di no pero esaki ta koe kens, nos ta yama nos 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 sindicato cu un nomber hulandes mester cambia, anto ora nos a nos a introduci sindicato di maestro di Aruba cu a yama Hopi hende ta bisa Simar, ami ta bisa Simar. Lo ku setar, no setar. Pero en todo caso, e, e ori esei a kuminsá. I hopi interesante pa trese akinan pa dilanti pa pa boso i pa esnan ku ta uh, mira mi i skucha uh, pafó di, di, di Aruba i den Aruba mes tambe hende ku no por a bin ku e trabou ku e sindikatonan a hasi den e añanan tabata un trabou valioso. Por ehèmpel, mi ta haña, mi ta haña kippenvel dus den hulandes, e Simar, Simar tabatin un revista. Kualke di boso ku ta interesá, e revista yama Skol i Komunidat. Promé ku tabata Skol i Komunidat e tabata yama Vorm na hulandes. Nos a kambia sindikato, nos a kambia tambe nòmber di e revista, anto e revista yama Skol i Komunidat. E ta kompletamente digitalisá den kolekshon punto avi. Bosonan por busk'é i mira e artíkulonan ku tabata sali, e diskushonnan ku nos tabata tin den nos sindikato tokante enseñansa pa e muchanan. No, nos no tabata buska solamente subida di salario of reconocimento di hende muher, por ehempel, no, cu nan trabao tambe mester worde paga mescos cu di hende homber, etcetera, etcetera. Nos tabata buska tambe un mihor enseñansa pa nos nos muchanan y nos no logra, ainda nos no logra, lamentablemente. No. Ke manera mi ta bisa e aceptacion ey a a cambia, no. Pa medio di nan di nan sindikatonan, e maestronan lokal a bira un bos polítiko poderoso ku tabata kritiká fuertemente e situashon edukativo ku tabata i ainda ta den desventaha di e muchanan lokal. Un suseso importante ku a kondusí na identifikashon mas grandi di e poblashon ku papiamentu, esei tambe nos mester tene kuenta kuné, tabata e lantamentu sosial di dia 30 di mei di 1969 na Kòrsou. E fecha aki ta un fecha memorabel, memorabel den sentido ku ei a mustra tende nos tin nos propio identidat, nos tin nos propio deseonan tambe i mester kumpli ku nan. Aunke manera mi a bisa awor no tur kos nos a logra te ainda. Prome ku señora Nelly Prins-Winkel a publiká su buki Kabes Duro, ya kaba un komishon di Gobierno Sentral di Antia Hulandes a publiká un rapòrt na 1970 den kual ta rekomendá introdukshon di papiamentu komo idioma di instrukshon. Meskos, UNESCO a bin nos islanan na aña 1976 i UNESCO a bisa e mesun kos, ku e diferensia ku e buki e e e e sorry e e rapòrt ku a sali na aña 1970 ei ta yama Leerplan en Leidraad. Tabata dos buki dik asina ku kon pa hinka e enseñansa den otro i kon pa hasié. Awo e Anto loke e diferencia ta entre esun ei y esun di UNESCO na 76 cu e prome tabata propone pa den e prome dos klasnan di scol basico pa e nan duna papiamento anto despues si hulandes. Mientras cu ora cu UNESCO a bini na 76 nan di no, e muchanan mester haya enseñansa den nan lenga den enseñansa basico completo. E sentencia. Aki rato nos ta bai tende algo mas mas profundo ainda pa loke ta esei. Ok. E ordenansanan pa enseñansa preparatorio y basico di 1979, esei ta esun ku mi ta bisa di dos dos klas, tabatin komo meta pa hasi papiamento e idioma di instrukshon den skol preparatorio y den klas un y dos, ke men e tweede klas di skol básiko. I e esei mester a resolvé e problemanan di idioma. A aseptá e ordenansa pa enseñansa básiko na 1979, pero nunka no a implement'é te te den añanan hopi mas, hopi despues. Pero nos ta bai mimbe kariba esaki. Artíkulo 9 di e ordenansa ei, ku ta relashoná ku uso di idioma skol básiko, no a bira operashonal pa motibu di diferensia di opinion entre e partinan interesá, asina yamá awendia stakeholders. E kontroversia a keda resolví na 1982 numa na Kòrsou, ora ku Ministro di Enseñansa finalmente a bai di akuerdo pa permití uso di papiamentu komo medio di instrukshon i komo materia den e seis den tur seis klas di skol básiko di Kòrsou i Boneiru. Aruba tabata apart. A apliká e programa den klas un te ku seis. Pero awe awe e rabo di porko ta krul. A siña muchanan lesa i skibi na hulandes. Lesa skirbi na papiamentu a haña masha poko atencion den klas un i dos, ku ta den e klase ku bo mester introdusí, no? I ta te den klas tres a kuminsá kompletamente ku ku papiamentu, no? Kos masha straño. Anto e ora e introdukshon di papiamentu komo medio di instrukshon na skol básiko a bira parti di un maneho di idioma na término largu. No, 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 no mesora. E dos islanan a keda den koperashon estrecho ku otro, esta Boneiru i Kòrsou, relashoná ku e asuntu ei. E echo ku papiamentu tabata un materia sin kualifikashon, manera ku si hulandes ta tin, tambe a kontribuí na su status abou na skol. No tabata tin ni e konfiansa ni e rekonosementu ei komo e lenga en bèrdat bo por us'é pa lenga di enseñansa. Den kontraste, a sigui mira hulandes komo difísil, pasobra ta dominio di hulandes tabata i te ainda ta determiná e akseso di e alumnonan na skol sekundario. Papiamentu tabata un materia obligatorio, pero tòg no tabata implement'é den tur klas. I te ainda, kilato bo ta mira algu interesante, no? Algun skol asta bai asina leu di ignorá enseñansa di papiamentu kompletamente i en bes di esei a dediká mas tempu na enseñansa di hulandes. E aseptashon di ordenansa di 1979 no a kambia e práktika diario den klas, ku eksepshon di un òf mas skol den e skolnan di Fundashon pa Skol Humanista na Papiamentu. Nos kolega i amigu Frank Martinus Arion huntu ku su kasá Trudy Guda a lanta na djesnuebe ochenta i shete. Kolegio Erasmo ta e skol básiko di e fundashon. Chami bo, bo tin Kolegio Erasmo, e skol básiko, seis klas. Ocho klas eigenlijk, dus dos di di skol preparatorio i e seis di skol básiko. I Sky, VSBO, VSBO ta EPB ku MAFO huntu, no? Nan tin nan huntu. Aunke nan, por ehèmpel, nèt e e e fundashon aki ta para kere mantene Mulo i skol básiko di ofishi apart, pero Gobierno no bai di acuerdo, nan a keda para riba cu mester ta bira VSBO y AGO ta completamente, tende mi bon shona, Colegio Erasmo, Iscai, VSBO, AGO ta completamente na papiamento. Sa bien bek. Awor, Nan tin tambe un havo vwo, se yama Sky Preuniversitario. Anto na Sky Preuniversitario nan ta haña enseñansa 50% na papiamento i 50% na ingles. Anto pa mi e skol aki E tres skolnan ei huntu bo por bisa ta konhuntamente e úniko skol na mundu ku tin henter su enseñansa for di skol preparatorio te i ku havo vwo kompletamente na papiamentu. Nan ta hasi eksamen final a base di un kolaborashon ku nan tin ku CXC ku ta e grupo di eksamen pa e islanan ingles di Karibe. Eksamen den hulandes, na hulandes i na papiamentu. Ta un portret ku mi a saka di un anunsio di Rooms-Katholieke Schoolbestuur na Kòrsou. Rooms-Katholieke Schoolbestuur ku ta e skol mesun ko akinan ku tin e kantidat mas grandi di skol. Ora di inskribí e muchanan, mi ta bai un ratu. En realidad tres modelo. Model un, modelo un ta bisa leren, lezen en schrijven, alfabetiseren, eerst in het Papiaments en daarna in het Nederlands. Ja. Dos, kuater, seis, ocho skol. Model dos, leren lezen en schrijven eerst in het Nederlands. Ta wak kon net esei tin e grupo mas grandi di skol. Leren lezen en schrijven in het Nederlands. Meteen na por favor tampoco no ta tur skol tin alfabetisashon den e propio lenga. Nan tene, mira aki, dos, kuater, seis, ocho, dies, diesdos, dieskuater, diesseis, diesocho skol. Aki nan ta tin ocho skol. Anto tin un skol ku ta kompletamente na hulandes. Esei ta Victus Jonker Management College. Compleet in het Nederlands, mi pa papiamentu verplicht, seria komo materia, no komo lenga di instrukshon. Ei bo ta mira ku Apesar di a introdusí na Kòrsou skol di fundeshi te ainda no ta tur mucha na Kòrsou a haña alfabetisashon na papiamentu. Skual ta haña tur bai na hulandes ku tur e problemanan ku eksistí. Anto laga nos mira un rato tambe e problemanan ku na Aruba nos bisa awe. Pero Aruba ta diferencia di Boneiru, sin embargo, te na tal grado cu papiamento ainda no a bira un materia ni tampoco e idioma di instruccion na scol basico. Manera boso tur sa, aña pasa, augustus, a cuminsa cu un prome grupo di loke nan ta yama alfabetisacion na papiamento. Mi no sa, mi ta bisa boso sinceramente, no, mi no a siguié mucho bon ainda, si tur skol básiko en bèrdat tin e programa di alfabetisacion aki. No, mi ta mira Arthur ta bisa ku no, wèl, Arthur sa mihó ku mi. E ta un programa di alfabetisacion na papiamento, pero no tin nada ainda. Ok, for di añanan sinkuenta, enton esaki ta cosa toch interesante pa pa nos tende, e maestronan di kleuterschool, por ehempel, aki na Aruba, awor mi ta pasando pa Aruba, no, tabata usa papiamento, pero no ofisialmente. Anto ta te na aña diesnuebe noventa i dos e uso di papiamento banda di hulandes a bira maneho ofisial den kleuterschool. Ya, casi tur kol di kleuter tabata y te ainda ta duna les enseñansa na papiamentu. Di nan banda, e dosentenan di enseñansa spesial ta usando papiamentu for di diesnuebe setenta i kuater. Nan tambe, nan a disidi un dado momento, e e dosentenan di skol spesial, ku nan no ta duna les na hulandes mas. Nan gewoon kuminsá, nan a kambia, nan bisa no, nos ta bai duna gewoon na papiamentu. I esei a keda asina for di aña 74. Anto esei ta idioma di instrukshon di muchanan ku tin sierto defisiensia i difikultat di siñamentu. Anto aki nos por mira un un slide di e bukinan ku pa enseñansa spesial. E metodo yama papiamento na kolor. Anto esei ta loke nan ta usa den enseñansa spesial kompletamente na papiamento. E uniko, e uniko rama di enseñansa ku nos tin ku ta kompletamente na papiamento. Anto, es desir, for di 1974 enseñansa spesial ta e úniko tipo di enseñansa ku ta usa papiamentu komo su úniko idioma di instrukshon. Klaru ku muchanan nan komprende ta siña hulandes komo vak, komo materia, manera mester ta en realidat. Aktualmente na e skolnan di enseñansa profeshonal básiko, EPB, tambe ta duna algun materia na papiamentu i e ta aparesé komo materia tambe i tambe den enseñansa profeshonal intermedio, EPI, tambe nan tin papiamentu komo algun sekshon ku materia. Ya. Aki nos ta mira e metodo di papiamentu pa enseñansa sekundario ku nos a traha konhuntamente ku Kòrsou. Na promé mi ta splika bon ku na promé instansia e promé dos bukinan nos a nos a. adaptá nan for di Kòrsou, Mosaico, pa Kristal na Aruba. Pero ya for di e di tres buki nos ta traha huntu, tantu na Kòrsou komo na Aruba pa e método aki, ku aki na Aruba yama Kristal i na Kòrsou a yama i Boneiru Mosaico. Anto e método aki ta loke nan ta usa pasobra papiamentu a drenta komo materia na aña 2004. For di aña 2004 ta duna papiamentu komo materia den enseñansa sekundario general, esta mavo, havo i vvo. No? Anto esaki ta e ultimo tomo di e buki, esaki ta pa havo vvo, havo sinku i vvo seis, ku kual nan ta finalisá nan enseñansa ku papiamentu komo materia na skol sekundario aki na Aruba. Esei tòg di un manera òf otro ta. Nos mester ta duna sierto rekonosementu tòg na e lenga ku bo tene por lo ménos komo materia ku bo por hasi eksamen den dje tambe na mavo, havo i vwo. Ya. Pa idioma den enseñansa na Aruba, segun mi, tin dos dokumento masha importante pa loke ta e enseñansa na papiamentu na Aruba. E dos dokumentonan ei ta Habri Porta pa Nos Drenta i Kuríkulo, Idioma i Komunikashon. E promé un a proponé un skol básiko multilingual ku ta enserá dos aña di kleuterschool i seis aña di skol básiko unda ta eksponé e alumnonan na e kuater idiomanan ku ta importante na Aruba i esaki a forma e base pa tur loke a bin despues. Papiamentu, hulandes, ingles i spañol. For di e momento ei ku habri porta pa nos drenta a proponé e skol multilingual ei, esei ta loke nos a keda hasi tambe. No? Esei mi ta haña e e dokumento aki masha importante mes. No? Den e skol multilingual aki papiamentu ta idioma di instrukshon, ke men ta duna tur materia pa medio di papiamentu. Esei ta tabata na prome loke e dokumento ta proponé, no? Despues nos ta mira kiko ta pasa. E di dos dokumento, esta Kuríkulo, Idioma i Komunikashon, ta deskribí e importansia di papiamentu tantu komo promé lenga komo di dos lenga, ya, pa desaroyo di e habilidatnan di idioma akadémiko kognitivo. No. I e relashon entre papiamentu i e tres idiomanan stranhero. Esaki ta un resultado di e proyekto ku nos a tin durante sierto kantidat di añanan, nobenta si mi no ta ekiboká, nobenta, ya, 2000, e proyekto ku tabata yama Priepep. No Freden a saka e dokumento aki di Kuríkulo, Idioma i Instrukshon. Tres di e kondishonnan pa éksito den e proposishon ei di e sistema nobo di skol aki ta, unu, material di skol adekuá, maestro bon prepará i envolvimento di e mayornan ku ta kos ku den tempu di prepa tabata hasi mas hopi ta bai tur sorto di sentro bario etcetera topa e maestro e mayornan papia ku nan inkluí nan den e desaroyo ei. Anto te awor e produkshon di buki di lesamentu por ehèmpel tabata rasonablemente eksitoso i tambe a publiká e buki blou por ehèmpel ku yama Vokabulario Ortográfiko di Papiamentu ku tin un sierto kantidat tantu mil palabra e no ta kompleto ainda mi mes tin un lista traha awor aki di komo sinku shen palabra lo mester por mester hinka aden ainda pa e ta no kompleto pasobra bo no ta haña nunka kompletamente kompleto kompletamente kompleto anto e buki blou aki ta mas pa ortografia anto tambe a publiká dos manual di gramátika esaki ta e manual di gramátika di papiamentu di Aruba ku ta trata morfologia esta e palabranan ki sort di palabra bo tin komo ta enkará den otro etcetera anto e di dos buki ku ta Mesun sorto di diseño asina, pero shinishi yama Manual di Gramática Papiamento Sintaxis. Anto sintaxis ta e parti di idioma kaminda ku bo ta siña kon bo ta hinka frase den otro. Bo tin palabra. Ku e palabranan di morfologia bo ta traha sintaxis, bo ta traha bo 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 frasenan. Ya. Anto esei ta loke a bin te te awor, te awor, loke nos tin te awor aki. I tambe hopi buki di lesamento ku ku a bin. Cristal tabata un experiencia fantástico y fructífero cu a resulta den mas colaboracion cu Fundacion pa Planificacion di Idioma na Corsou, tambe pa produccion di un serie integra pa prome dos añanan, esta kleuterschool, di e prome ciclo di enseñansa primario. Esai tabata e parti ei. Na Aruba nos ta formando maestro di papiamento for di aña 1993. Ke men 2 aña pasá tabata 30 aña pasá ku nos a kuminsá ku preparashon di maestro na Aruba. Nos tin un team di alrededor di 25 dosente ku un grado di bachelor den papiamento, ku ta traha komo dosente òf asesor di idioma na diferente skol i instansia gubernamental na e tres islanan. E esfuersonan di e maestronan di papiamento aki i tambe e aporte di otro profeshonal ta yuda pa hasi komunidat komprondé e nesesidat di e prosesonan inovativo i ta influensiá aktivamente e resultado final den e proseso kompleho aki di kambio edukashonal. No ta fásil. Na sèptèmber 2013 a inisiá un master, master, grado di master den enseñansa ku spesialisashon den un di e kuater idiomanan importante. I mi tabatin e plaser i honor di a duna les ku Joyce tambe na e masternan aki. Anto esaki tambe ta un poco interesante ya ku e teknologia aktual, pasobra e master tabata un master di Universidat di Kòrsou. Pero via internet ami tabata duna mi les di Aruba, tanto pa Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten, no? I naturalmente e studiantenan di Aruba tabata mi dilanti den klas na IPA. Pero, por ehèmpel, un dosente, pa bisa un dòkter Ronnie Sievering ta duna su les na Universidat di Kòrsou, anto nos muchanan ta sinta kinan mir'é, no, komuniká kuné, no, direktamente, mas meskos ku nan ta den klas huntu kuné. Masha masha interesante mes. Anto ya mi ke añadí, por ehèmpel, nos ta tin un profesor di literatura, ku tabata na Polonia. For di Polonia ta duna su les, anto muchanan ta sigui akinan den klas na Kòrsou, na Boneiru, na Aruba i na Sint Maarten. Masha masha interesante mes. Nos a hasi un trabou konhunto. Dus Universidat di Kòrsou su estudionan di master di enseñansa, pero sea bo ta studia spañó komo lenga, ingles, hulandes òf papiamentu. Ya. Anto na 1915 aki nos ta mira ehèmpel, e promé seis studiantenan di Aruba, kinan bo ta mira sinku so, falta un, ku ta señor Cesar Kelly, ariba esnan ku bo por mira kinan, bo ta mira señora señora de Cuba Arends Swinda, señor Ralph Cruz, ku ta direktor awor aki di Kolegio Nigel Matthew, nos ta mira señora Zuleika Fernandez Perna, Cedric Kelly i esaki ta Maureen Luidens ku aktualmente ta trahando na Hulanda. Maureen. Esei tabata nos promé seis studiantenan ku a optené nan grado di master den papiamentu. Nan ta spesifiká Master in Education, pero ku spesialisashon papiamentu. Esei tabata e promé seisnan. Nan a kaba nan estudio di master na yüni 2015. Anto aktualmente, skucha bon, nos tin na Aruba 14 persona ku tin un master di papiamentu. Master. Na Boneiru tin tres i na Kòrsou tin 17, anto tin dos ku ta kabando ku ta bira 19. Te me ku nos por bisa en total nos isla nos tin 36. Persona ku tin un master den papiamentu. Anto nos tin tantu problema pa introdusí nos lenga den nos enseñansa. Nos ta bai sigui. Nos ta kasi kaba. Na nos ta na kuater, si. Na 2007, 2007, no muchu tempu pasá, 18 aña pasá, e ministro di enseñansa na turno a cambia e plan original. Bo ta acorda cu nos bisa cu den habri porta pa nos drenta, tabatin dos klas di kleuterschool y e seis klasnan di nan ta propone e ori pa haña enseñansa na papiamento, cu men ocho klas. E ministro di e tempo ey, na 2007, el a cambia e plan original di ocho aña cu papiamento como idioma di instruccion pa un modelo nobo. Anto e modelo nobo tin e siguiente karakterístikanan, Papiamentu lo tabata idioma di instrukshon for di kleuterschool, A1, te i ku di kuater klas di skol básiko, E4. Ke men di ocho el a bira seis klas, ya? Di ocho el a bira seis, dos kleuter i kuater. Anto si papiamentu lo tabata i lo a keda materia te ku klas seis. Hulandes lo a bira e ora idioma di instrukshon den vijfde klas i zesde klas. Ku papiamentu komo materia meskos ku otro otro idiomanan, hulandes, ingles i spañó. Sorry, ingles i spañó. Anto Komo tal, e tres lenganan ei ta kuminsá den K1 kaba, manera nos bisa awor basta rato ei, no, enseñansa multilingual, muchanan ta haña loke nan den e kaso aki por ta yama familiarisashon di e lenganan ban bisa entre komiya stranhero. So mi semper ta bisa pa mi ni hulandes, ni spañó, ni ingles nos por mira como lenga extranhero. Y si tin un cu ta di berdad extranhero ta net hulandes, pues cu ta menos nos ta scucha de manera nos ta mira aki rato den nos den of otro siman sorry den nos presentacion. En todo caso anto e tres idiomanan ey cu lo a cuminsa den K1 den kleuterschool primer aña di kleuterschool e acercamento pedagogico nos tabata yama familiarisacion. Despues, e tres lenganan ei ta bira materia ku instrukshon sistemátiko, hulandes den di den tweede klas, skol básiko, ingles den vierde klas di skol básiko i spañó ta te den vijfde klas lo bo haña ora komo materia. Tambe e sistema skolar nobo, pasobra esei ta semper loke nos ta pone, no, mester proba ku e alumnonan ta presta mihó na papiamentu. ku nan lo por a mustra na na hulandes i ku nan ta siña mihó hulandes. Keme no ta pone komo base komo esaki ta bo idioma i bo mester studia na bo idioma. No, e mester tin proba ku bo por siña bon i i i ku bo por siña bon hulandes. No, okey. E tabata e e motibu prinsipal, esei tabata e motibu prinsipal pa kuminsá un abarka den un proyekto piloto ku a inicia a inclui tres skol. El a inclui tres skol na Aruba, Skol Conrado Coronel, Skol San Jose y e kleuterschool di Skol San Jose. Si mi ta ekivoká Trupial, e yama Trupial kleuterschool. Esaki ta e tres skolnan ku a kuminsá den e proyekto Skol Multilingual ku tabata yama PSML, ki men Proyekto Skol Multilingual na Aruba. Anto aki nos ta mira material na papiamento di e proyecto ei di skol multilingual, no? Diferente buki di matematica, esaki ta por ehempel kon ta kumi, esaki ta matematica y asina bo tin diferente otro lesa, lesamento, no? Etcetera, etcetera. Anto es a dus aki bo por mira ku e produkshon di material tabata no no sa traha masha hopi mes masha duru mes i ta den basta produkshon di material. Anto na na 2018 ke men soy bek na 2009 nos a kuminsá ku e proyekto di skol multilingual na e tres skolnan ei. Na 2018 e promé Alumnonan ku a kaba na skol básiko den e proyekto ei. A drenta skol sekundario, sea mavo, bisasi EPB i havo. Ya. Anto e ministro di e momento ei, na 2018, a proponé i ta karga e idea di amplia e proyekto ei pa mas skol, pa bai mas skol. Pero na aña 2021 a bin un otro ministro. Anto e ministro e keme, no, mi no ta bai, mi no ta bai di akuerdo ku e plan di bo ei, mi ta bai mi propio plan. No, anto e ministro di e momento ei a a instalá un komishon, anto e komishon aki a proponé na kuminsamentu di aña pasá, aña 2024, un sistema skolar nobo atrobe, no esun manera proyekto skol multilingual, sino un proyekto nobo di enseñansa di papiamentu. Anto nan a denominá e proyekto aki un proyekto di alfabetisashon. Promé nos ta tin proyekto di familiarisashon, anto awor nos a haña un proyekto di alfabetisashon. Anto parlamento a aprob'é aña pasá i na ougùstùs 2024 aña pasá a kuminsá ku e proyekto aki. Ami mes semper a bisa mi ta duna boso e benefisio di duda pasobra mi a haña ku e un di e puntonan ku nos a tin anteriormente tempu di prepara ku e maestronan mester ta bon prepará, wèl ami a haña ku e maestronan no tabata bon prepará aunke por ta tin hende por rabia ku mi. Anto Ok, loke amo lesa den e proposishon ta lo siguiente, i mi ta trese pa boso padilanti, anto awor pa nos wak kiko ta kiko. Den klas un i dos, papiamentu ta idioma di instrukshon, klas un i dos. Awor, un kos ku mi ta tin problema kuné ta ku mi no ta sa si nan ke men klas un i dos, kleuterschool òf skol básiko. Òf no ta no ta trata kleuterschool aki den, mi no sa eksaktamente. Pero en todo caso den klas, esaki ta poni, den klas un i dos papiamentu ta idioma di instrukshon. E alumnonan ta siña lesa, skirbi i rek na papiamentu. For di klas tres, anto aki ama subrayá, poko poko ta usa hulandes. Awor, ya, komo lenga di instrukshon, poko poko den klas tres ta usa hulandes komo lenga di instrukshon. Anto mi ta ta puntra mi mes, kon poko poko? Stap voor stap? Of kon? Mi no sa. Mi no a mira ègt un un proposishon kon ta bai hasi. Anto parti di enseñansa ta keda na papiamentu te ku klas seis. Awor kua parti? Parti di enseñansa ta keda na papiamentu te ku klas seis, pero kua parti? Mi no sa tampoko. Mi no sa eksaktamente kon e proyekto aki ta hinká den otro, pero nos lo wak. Anto ta ofresé hulandes, ingles i spañó for di kleuterschool. Oké, esei ta e idea anterior tambe, ya. Hulandes nan ta bai hañ'é ofresí komo lenga stranhero i no komo lenga materno, manera ta susedé, a susedé semper te wor aki. I poko poko ta hasi mas uso di hulandes. Kimen, bosonan mes por imaginá boso, nos no sa kiko ta bai pasa. No, ami anto. Ta ofresé papiamentu, hulandes i ingles komo materia for di klas un i spañó for di klas dos. Ya, aki aya m'a adaptá un tiki i m'a m'a subrayá tambe, subrayo ta tabata bibi. Ya, oké. Esei ta a loke ta e presentashon. Anto mi ke mustra boso algu. Esaki ta, danki na mi amiga Joyce, un slide kaminda ku nos ta mira hopi kla kiko ta e e berdadero situashon di Aruba pa loke ta enseñansa, esaki ta di Departamento di Enseñansa, pero lamentablemente 2016, 2017 danki Anto aki nos por mira ku papiamentu den e muchanan ku ta bai skol na e momento ei, no, idioma materno muchanan di skol primario, ya, ta 74,8%. 74,8%. Spañó. 12.6% di e muchanan ku ta bayendo skol e tempu ei ta tin spañó komo nan promé lenga. Hulandes, 5.8%, ingles, pa straño ku por parse, 4%, anto e otro lenganan, haitiano, portugues, chines, arabir, etcétera, etcétera, 2.28%. Anto Josh a skibi hopi bon einan, 94. Ya. Dus aki ta hulandes. 94.2% di muchanan di skol no ta papia hulandes na kas. Mientras ku hulandes te ainda ta e úniko idioma di instrukshon na Aruba. Mi ta m'a trese esaki padilanti pa boso nan mes rek pa boso kon e situashon di nos enseñansa. Mi kere mustra e tur e nòmbernan di e bukinan etsetera etsetera ku rapòrt ku tur Alex ku m'a usa i pa elaborashon di e presentashon aki ku gratitut i rekonosementu m'a hasi uso di e fuentenan valioso aki. Alos, Broek, etcetera, etcetera, di dos. Anto, ale, esakinan tambe. Pero den e presentacion mi a laga afo tur e referencia den e textonan. Mi no a bisa cada bes esaki ta den, mi a haña for di, saca for di tal, tal y tal cos. Esei tabata tur pa awe. Anto mi kier a gradisi boso inmensamente pa boso atencion, masha danki pa boso atencion y y si tin pregunta, si tin pregunta nos ta bay tene un pausa awor aki di un diesinco minuut, sinku binti minuut, mi kisa tin un señora eynan, bosonan por tuma algo, kumpra algo di kome, algo di bebe, anto aki un diesinco minuut por pa por bira binti minuut tambe, nos ta sigui ku e preguntanan, mi spera ku nos bin hopi pregunta i diskushon. Sorry, con ¿Cómo está? Nosotros somos la fundación y Nosotros Antonio Álvarez. Aquí en la fundación. Sí, he oído hablar de la fundación. Sí, sí, el otro día yo mando un mail, pasó no estaba tan Remy! Shona, nos ta bai sigui. Ban sigui, mi ta kere tur hende a haña algo di come, algo di bebe. Anto, nada ainda. Oh, oh, esta duele. Ah, nos tin di sigui, so ocho ora y media nos tin cu stop. Pa nos sali for di, for di Biblioteca Nacional. Danki pa toch ta tin e pasenshi di keda y pa nos ban ariba e preguntanan y e discusion cu mi ta spera lo por bin cu e preguntanan. Nos ta warda e personanan cu ta na na bar pa cumpra algo di come of bebe, sigur sigur, y nos ta bay sigui cu e preguntanan of observacion, no? No directamente mester pregunta, ta gewoon observacion tambe tocante e charla como a caba di trece padilanti, por ta tin hende ta bin ta bisa algo mas, algo acerca, etcetera, etcetera. Sigur sigur. Bon, nan bebe un tiki awa ta. Alexa, procura haña e PPP otro camino nos a keda na e referencia. Procura haña e naam bek. E referencia. Aha, siguiente. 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 Emancipacion di papiamento, nos a mira awor con un di parti di emancipacion ta den enseñansa, pero no ainda no completo. Anto otro siman nos a papia di literatura, literatura oral, literatura skirbi, di papiamento den teatro, tambe nos tin hopi. E medionan di comunicacion, aynan mi N a bay perdi, masivo na papiamento, nos corantnan etcetera etcetera. Tambe nos a papia, y esaki ta bay ta un capitulo interesantisimo, esun di papiamento, economia y politica, con tambe por tin den economia y politica e papel cu un idioma por hunga. Nos ta bay papia di esey tambe. Anto por ultimo un un wrap up, manera nos ta bisa na ingles, en den termino general tocante e emancipacion y e referen e mesun referencianan no. So e e ta e ta conta pa henter e e charla. Anto e ora nos a sigui sea cu observacion of cu pregunta cu por tin. Ya. Jaime, meneer, Edward, aya tambe. Ok. Ya, nos cuminsa aki nan, despues nos pasa pa Jaime. Sí, bon nochi. Bon nochi. Ta lo siguiente ku tin personanan ku ta bisa ku esaki tambe ke skucha meneer su opinion. Tin personanan ku ta bisa ku papiamentu ta papiamentu di Aruba ta puru spañó spañó spañó. Esei ta e promé ponencia. Di dos ponencia ta ku si ami ta papia papiamentu pero ami ta preferá di usa términonan na hulandes ku nan koe término di spañó. Esei ta di dos ponencia ku mi ke tene meneer su opinion. I por último mi ta mira tambe ku papiamentu di den teatro ami ta ami ta bin for di mundu di teatro. Dus mi ta mi ta mi ta un docente di CKB teatro i tambe mi ta wak aparte di literatura skibi e opinion ku ami tin ta ku teatro segun ku ami a lesa hopi bukinan artikulonan di di Wim Rutgers di e honderd jaar theatergeschiedenis di Aruba ku teatro segun ku ami por a komprende teatro ta e promotor un di e promotornan grandi. Pa ku papiamento i mi ta lamentá ku uno ku teatro a muri i ku awor ki ta lantando bek pero e ta lantando ku un otro idioma, ta lantando ku ingles. Pero mi, I mi, net mi ta bisa esaki, e puntonan aki ta pa otro siman. Sí. Mi no ke papia di teatro awor aki. Mi kier presentá loke mi ke presentá promé di teatro otro siman, anto ora nos ta bai diskutí. Pasobra tin hopi punto pa diskutí pa loke ta papiando den teatro, pero no awor aki. No, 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 mi no Pero quiero si nos por bai riba e otro puntonan ku Sí, meneer a pero trese no pa ku dilanti. no ku mi quiero discutir ku ne si si esei mi quiero bisa. Mi otro opinion tocante literatura, entonces mi otro opinion djes mi no ta bai no pa pa discusion. Ami a haya ku nostalgia a secuestra nos literatura completamente, anto p'esei mi no ta haya ku nos literatura ta ta evoluciona, nos keda pega. Si, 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 Tambe nos ta pa ofrece e otro siman, sigur sigur, tocante literatura. Pero eigenlijk djis e dos ponencianan mi kere sa meneer su opinion. Bon, wak, un lenga ta desaroya segun e papiador, Jaime Falconi, un lenga ta desaroya segun e papiadornan di idioma den forma general ta hacié desaroya, evoluciona, no? Anto e ora ku bo ban bisa ku bo ta kohe palabra for di un kualke otro idioma ban ban pone ku nos ta skohe pa kualke konsepto pasobra konsepto ta loke nos tin den nos den nos mente e idea di di kualke opheto òf di kualke idea mes no Dios por ehèmpel Dios ta un idea Dios nos no un obheto ku bo ta ful ku bo ta mira etcetera e ta un pensamentu di ser humano ku Dios ta existi no esei ta awor supone ku en bes di Dios e hendenan a skohe e palabra hulandes God ya awor aki nos ta bisa God i no Dios no ke men depende kon kiko bo skohe komo pueblo pa denominá un obheto òf kualke pensamentu, loke nos yama un konsepto, esei ta esei ta e loke ta sigui desaroyá si e pueblo keda us'é. Mi ta bai duna un ehèmpel klave, tempu ku nos a tradusí Konstitushon di Aruba, nos a tradusí Staatsregeling van Aruba den Konstitushon di Aruba, anto bo ta mira ku na Kòrsou por ehèmpel nan a tradusí Staatsregeling den den Areglo di Estado, nan no denominé Konstitushon manera nos a hasi na Aruba. Kimen nan nan a skohe un otro denominashon. Ya, bo ta komo komo pueblo bo ta liber pa usa un òf otro palabra pa un konsepto, bo no por kita esei. Anto depende si e kit si e ta keda òf e no ta keda, si ta bai pèrdí, no. Esei ta esei ta un echo. Kimen Nos por bisa, por ehempel, ku ya nos a skohe hopi palabra for di spañó, pero dikon? Tin tin un rason lingwístiko tambe den esaki, i esei ta ku e manera ku bo ta pronunsiá palabra na spañó, no, e ta hopi paresido manera nos ta pronunsiá palabra na papiamentu, aunke nos ta un tiki mas palatalisá, osea ku ta bai mas den direkshon di portugues, pero bo tine, no. Anto Tambe pa skirbié, i e ta bira e ora mas difísil si bo kohe palabra for di un lenga germániko, por ehèmpel, i miéntras ku mayoria di nos palabranan ta di desendensia ibériko, no? Òf portugues òf spañó. I esei, esei a sigui asina i te ainda, te ainda ta asina. Pero si bin ku kualke otro konsepto un di e dianan aki i usa palabra na hulandes, ya, si pueblo asept'é i sigui kuné, e ta keda, si no e ta bai pèrdí. Mi ke duna un otro ehèmpel tokante esei, di ora ku nos a tradusí e mesun konstitushon ei, nos tin un nos tin un órgano aki na na ofisial gubernamental ku yama Algemene Rekenkamer, ya. Oké, awor nos ta bai tradusí na papiamentu. Anto nos a proponé, komo lingwista, nos a proponé no Kontraloria General a la spañó, no, nos a proponé ke nos a proponé Algemene Rekenkamer, Kámara di Kontrol General. Esei ta skibí den e tradukshon ku nos a hasi, Kámara di Kontrol General. Niun hende no a no a tuma ni polítiko ni korant, medio di komunikashon no a tuma nos proposishon over. Nan ta keda usa Kontraloria General ku ta esun di spañó. Ya, ki bo ke hasi? E ora esei. a sigui a sigui usa. Siendo ku nos a proponé un término típikamente na papiamentu, Kámara di Kontrol General, ku lo mester a usa pa Algemene Rekenkamer, pero ya nan no a asept'é. No, asina bo ta haña ku tin mi ta duna un otro ehèmpel. Ora ku computer a bin na mundo, no, un lenga manera spañó por ehèmpel, na mas ku tur na Spanoamérika, no, a usa e palabra computadora òf computador, tur dos ta eksistí, no, computador, computadora. Na Spaña mes nan a tuma e palabra ordenador ku ta ta bin di franses, ordinateur. No, ku ta loke e francesnan a usa, nan no usa computer o algo por el estilo, no, nan a bin ku algo di nan mes. Anto esei Spaña a tuma over, pero akinan na Hispanoamerica tur hende ta computador of computador, nan ta bisa. Awor kiko nos a hasi? No, nos no a kohe e palabra di spañó, computador of computador, siendo ku nos tin gobernador, no, ku si ta bin di spañó, gobernador. Y gobernadó, no, trahadó, trahador, etcétera, etcétera, no. Nos a kohe e palabra ingles, computer, esei nos a kohe, bon, atei, i atei, nos tur ta usa computer, nos ta usa, i no computadó of computadora. I asina bo ta haña mas palabra. Tin un otro kos masha interesante pa loke ta esaki. Jaime, un seconde, pasobra mi ta haña koki hopi interesante. Tempo ku a bini satellite dish, bo ta kòrda? E ingles nan a satellite dish, un dish. Toyota, algo di ku nos no usa e palabra di satellite. Nos kohe mesora e satellite dish. Bo comprende? Esei ta cosa cu ta sucede. Y kico bo ta ripara? Cu den curso di historia tin cierto influencia di cierto lenga. Awor aki e lenga cu ta influencia nos mas ta ingles. No tin modo di haci. E ta influencia nos tremendamente. Television, Corant, e medionan social, tur ta na ingles, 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 enton nos ta tur cos nos ke haci na ingles. Hasta señor ta bisa, pakico na Aruba awor aki kico cu nos organisa a haya un titulo na ingles? Dicon? Ha? Aki mes nan a organisa un par di aña pasa un un exposicion di colo, anto mi ta yama misa kico colors, anto mi di hasta dicon colors, anto no na primer no tin colo? Eh? Esi, Jaime, a tin pregunta. Oh ja, sorry, thank you. E Ramon, bo a papia den kuminsamentu over di e kon papiamentu a evolushoná, no? Awor, mi tin un problema, pasobra bo a bisa West Africa ta hopi pais. Mi no ta suponé ku tur ta papia e mesun lenga den nan den nan pais original. No, klaro ku no. Awel, kon nan tur a yega asina leu di yega Kòrsou anto kuminsá papia papiamentu? I den kuantu tempu No. esei sosodé? No, bo a bisa hopi kla. Ora ku nos papia di papiamentu, na kosta wèst di Afrika tin tres region, tres, kaminda ku nan ta tambe ta papia un krioyo similar na papiamentu. Esei ta na Cabo Verde, bo ta papia ku un persona di Cabo Verde, e ta papia na kaboverdiano, i bo ta papia na papiamentu i bo ta komprende otro pa 75% sigur. Pero kon Pero hende wak, na wak, wak. Anto bo tin e mesun kos ku e lenga na Guinea-Bissau, Guinea-Bissau, Sí. nan a bisa, tambe tin esei i bo tin tambe na Casamance, na Senegal, ku ta kaminda ku e katibonan tabata sali for di tera firme, pasa Cabo Verde pa pa nan. Pero nan no ta ta papia papiamentu. No, a Awel, bisa. kon e papiamentu ei a evolushoná i den kuantu tempu? Na Pasobra Kòrsou masha lihé, un lenga krioyo ta evolushoná masha lihé mes, tin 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 entendí. Ora ku e katibunan a yega for di Afrika West, West Afrika, ku nan a pasa Cabo Verde, pasobra hopi biaha nan ta keda lunanan largu ta warda na Cabo Verde pa nan transportá nan. Kon un lenga krioyo ta nase? Lenga krioyo ta un lenga ku ta nase a base di kontakto entre idioma. Bo tin kontakto entre, den e kaso aki, bo tin kontakto entre portugues ku a bin di Europa, a a establesé nan mes na e diferente sitio na West Afrika. Di e establesementu ei di portuguesnan ku e. kontakto di afrikanonan a nase loke nan nan bon generalmente ta papia di un pidgin. Pidgin ta mas bo ta papia ingles i mi ta papia spañó dor dor bruhá dor di otro anto di esei ta sali un dado momento un lenga ku ta bira e lenga krioyo. Esei ta loke a sosodé ku e lenganan afrikano di e partinan aki i portugues. Anto loke a pasa ta ku a nase einan un un sorto di lenga base básiko no ku manera mi bisa awor nos amigo Frank Martinez Arion a denominá un proto krioyo e no ta un krioyo ainda e ta un proto krioyo. Anto ora ku nan a bin Kòrsou ku e proto krioyo afro-portugues se yama afro-portugues dus ku idioma ku palabranan i struktura afrikano pero ku palabra tambe di portugues. Anto ora nan yega Kòrsou e nan el a sigui desaroyá. Pero pakiko na Surinam nan no ta papia papiamentu? Pasobra na Surinam ta. Nan taba bin di Cabo Verde. Sí, esei ta loke mi a bisa tambe, e manera ku papiamentu a desaroyá, a desaroyá kompletamente diferente for di otro lenganan krioyo, esei mi a bisa hopi kla. Kiko a pasa na na Surinam? Na Surinam ora ku nan a yega e lenga ku tabata e promé lenga ku tabata europeo ku tabata dominá na Surinam tabata ingles. Anto a base di ingles Sranantongo a nase ku mas palabra ingles, por ehèmpel nos ku ta mas palabra spañó. Dikon nos tin mas palabra spañó? Pasobra un dado momento e kristianisashon di iglesia katóliko tabata ku pastornan ku tabata bin di otro banda di Venezuela i nan ta por lo general tabata usa spañó. Anto asina spañó a kuminsá drenta den nos idioma. Un otro punto, e laga mi yama e influencia di spañó no tabata solamente for di Venezuela, tambe for di Colombia y den curso di por ehempel den curso di siglo diesocho, cuminsamentu di siglo diesnuebe hasta ta asina cu e spañó tabatin tanto influencia na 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 Kòrsou, na Aruba menos, pero tanto influencia na Kòrsou cu hasta tabatin skol, skol spesial ya, di Iglesia Católico na spañó, ku spañó komo komo lenga di instrukshon. Anto hopi di e hendenan di Venezuela, foral señoritanan di Venezuela, República Dominicana, Colombia, nan ta ta manda nan Kòrsou pa bai studia na e skol ku ta tin na spañó na Kòrsou. Manera mi bisa ora depende No, y esei ta un discusion entre linguistanan crioyo, entre crioyistanan, dependiendo na cua lugar bo tin y cua lenga bo tin como base, bo ta haya un otro sorto di lenga crioyo. Den nos caso, e structura di nos papiamento ta exactamente e mesun structura cu di Sranantongo. Kiko ta hasi e diferensia? E diferensia ta hasi e palabranan. La nos ta usa mas palabra derivá for di spañó, portugues i nan ta hasi uso di mas di palabra derivá di ingles i no di no di hulandes, no. Pasobra aya tambe a pasa e mesun kos, no, ku e hulandesnan no a mi ta kere no a no a impone e hulandes komo tal na prome instancia por ta bon, pero lenga crioyo ta desarrolla masha lihe, masha masha lihe. Nan ta bisa cu den un den un den un generacion, dus 30 a 40 aña, ya e lenga a a desaroya hopi lihe. Entonces esaki ta loke a pasa cu papiamento y pakico, no. Na casualmente mi ta lesa un un articulo poco tempo pasa tocante e cuestion di lenganan crioyo, por ehempel na Saint Kitts, no, y na esunnan frances, no. Ta mi dicon? Pasobra nan ta islanan cu e francesnan a colonisa, ke men nan crioyo ta mas francesa. Pa no papia di Haiti mes, cu tabata e colonia mas grandi frances na den Caribe, no, y e prome ku a independisá su mes tambe. No, ke men esei esei bo ta haña si, bo tin un base, e base por ta un base proto krioyo afro portugues, pero depende unda bo bai, anto bo ta haña influensia di idioma ku tin na e lugá ei. Ku palenkero por ehèmpel di di Cartagena ta mesun kos, komo ya bo tin un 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 teritorio di habla spañó, anto den Palenquero nan tin hopi palabra ku ta di spañó nan a derivá nan mas ku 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 nos mes, no, i ku nan a asta a a kambia nan tambe un tiki. I ku nos tambe a hasi pasobra tin hopi palabra na na papiamentu ku di spañó ku nos a simplemente kambia nan. No? I a bira a bira algo algo otro, no? I tambe, por ultimo, un kos importante, un lenga no ta, laga nos bisa, no ta para riba su mes. Un lenga tin sierto influencianan i un lenga tin su desaroyo interno. E lenga mes ta sigui desaroyá den su mes. Un ehèmpel, nos tin na spañó, na papiamentu, diferente palabra ku si bo skucha nan bo ta kere ta spañó nan ta, pero nan no ta eksistí na spañó, ta papiamentu nan ta. Un palabra manera moveshon, un palabra perfektamente formá, nos tin e verbo move, anto nos tin banda di movemento, aunke e partido yama movimiento electoral di pueblo y no movemento electoral di pueblo, no papiamento sino spañó total, no? Y loke mi ta riparando tambe awor aki ta cu siendo cu nos tin mento pa forma palabra nobo cu e verbo, nos ta usa un forma cu no ta regular, nos ta forma un forma regular. Bo tin fayece, pone mento su tras, tin fayecemento. Bo tin nace, pone mento su tras, bo tin nacemento. Kico nos haci? Nacimento, fayecimento y asina tanto cimento. Siendo cu no tin mester. So, pero ya, nos a sigui spañol y nan. Anto esai ta loke pasa. Pero ok, banda di movemento, nos tin movecion. Nada di haber cu cu spañol. Ta palabra tipicamente, y asina tin mas, cu ta tipicamente deriva den e sistema propio di nos lenga papiamento. Un otro pregunta cortico, no? Ma wak e E parte cu bo cortico, e gusta. pregunta por ta cortico, pero e contesta por ta largo. No, pero cortico, no, pero mi ta kere esta cosa, pero pero ba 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 mustra e nombernan cu e indigena cu tin na Aruba di e nos nos lugarnan. Pero ta tin no ta tin hopi indjan na Aruba. Di unda tur e nombernan a sali? Na Aruba, na Aruba, segun mi a comprende di e historiadornan, tabatin mas Caquetio cu na e otro dos islanan. Nan no ta ta en berdad mucho grandi, pero nan ta den nos sociedad. Ke men den e sociedad ei, no, cu nos ta di nos e tempo aya, e Caquetionan tabatin contacto cu e otro gruponan. Y ya, si bo tin, como mi por spliké, si bo tin por ehempel Shimaruco, Ya, anto na bo pais no ta existi shimaruku, ora bo bini akinan bo ta puntra hende, ey e fruta aki kon komo se yama? Anto si ta shimaruku bo ta keda usa shimaruku tog. Anto asina spañolnan por ehempel ta masha hopi palabra taino, kaketeo, di tanto otro, guarani, maya, azteca, masha hopi palabra tin na spañol. Gran cantidad di palabra cu ya nan a haña nan cu cosa cu no ta existi na Spaña, sino ki nan a tuma e palabra over. Y esai esai ta loke a sucede cu e esai mi ta bisa nan ta un grupo chikito, pero nan ta tin tog un influencia den desaroyo di papiamento. No, pero Miguel, nan ta chikito den e lugar, pero Aruba ta nan ta reparti no full na Aruba. Segun mi nan ta mas localisa na cierto lugar. Anto tog e nombernan ta enserá full Aruba. Sí, sí, sí. No, ta klopt. Pero si bo ripara bon, e ta, segun ami ta comprende anto, no, bo ta haña e parti oost di Aruba tin menos ku por ehempel e parti noord, west, pa loke ta e nombernan ei. Pero esei lo ta lo ta bon pa un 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 ta bisa un anochi di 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 contacto cu señor Fi Frank cu ta esun cu a scribi e buki tocante e e cos. Masha interesante. Ta e puntra esei ke aunke el a haci e caba un biaha akinan mes en na na Arubiana cu el a presenta e buki anto nos a discuti tocante esei no. Y cu nificacionnan no tin cierto nificacion di cierto terminologia, te kabamentu di palabra, por ehempel, nos ta ripará ku nos tin hopi bana, no? No, Turibana, Buchiribana, Kokorobana, ku no ta un lugá, pero ta un planta. Anto e bana ei, segun mi a bin komprendé, den Kaketio tin sierto nifikashon di un lugá ku tin awa òf algu asina, no? Ya, esei ta idioma, no? I ami ta kontento ku den nos papiamentu nos tin palabra di kaketio, sigur sigur, no? Anto hopi biaha mi ta purba wak kon e ta na na Guajiro, na Wayuu. So den e Wayuu ku ku Caquetio ta dos lenga Arawak, anto nan ta hopi serka di otro. Pero mi no a haña asina hopi ainda ku mi ta bisa ya esaki ah esaki na Aruba ta tal na na den Caquetio. Mi no no haña. Pero ya mi no no ta mi spesialisashon tampoko. Edward? Aha. Ramon, e un rekomendashon di e presentashon. Kisas lo ta bon pa Ramon añadí òf buska e teksto di e maneho integral di idioma pa enseñansa pa pa ponele den bo presentashon. Pasobra segun mi tin un par di kosnan ku ku no ta no ta kuadra ful. Òf en todo kaso pa loke ta e e e e idioma di instrukshon den den e integral taalbeleid ta papia di un idioma di instrukshon primario i un idioma di instrukshon sekundario. Anto e den nan ta duna un deskripshon kiko kiko e ta. Pero esei ta un rekomendashon, no? E ta un rekomendashon. Pero esei ta den e rapòrt ku nan a traha? Ku ta riba ea.aw. Bo por bo por lesa e rapòrt. Ta di nan a saka informashon aki. Pero e parti poko poko ku ta Bo sa bai poko poko na hulandes esei kisas por bis'el e manera ke ta. E ta idioma di instrukshon primario, idioma di instrukshon No sekundario. tin pone kaminda mas ke esei. Pero por ta mi ta ekivoká. Sí, sí. Ta mi ta ekivoká. Otro si un un kuriosidat ku mi tin pa loke ta leinan di enseñansa, ora ku nos a status aparte nos a nos a bo ta bisa adoptá Manera ke ta, e legi e mi no sa ki spera mi no sa si kiden tin un par di hurista sinta ku a traha riba e leinan di e tempu ei pero nos a nos a skibi e lei manera ke ta di Antillas pone pa Aruba pa pais Aruba. Anto e den artíkulo nuebe ku ta ku Ramon a a presenta awor ei tin un artíkulo 89 inciso dos, ku ta bisa ku e inwerktreding di artíkulo nuebe ta sosodé via un landsbesluit, un, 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 komo ta bisa landsbesluit? Un, Un landsbesluit? Un landsbesluit, si. Un dekreto ofisial. Dekreto ofisial. Of dekreto Aña, nashonal. aña 86. Si. Pero nunca e landsbesluit ei ama puntra y mi no wak e. Niun hende no por mustra mi unda e lan, anto ta ki tempo, pasobra eseinan ta tempo cu Ramon, Joyce, boso tur tabata na Directie Onderwijs, meneer Williams tambe. Kico a pasa cu tog a dicidi pa usa Hulandes como idioma di instruccion? Kua e ambtenaar a tuma e desishon ei òf kua mene ami ami mi te dia djawe mi ta puntra yu hende pa kontestá. Ami loke m'a m'a siña ta ku tanten ku un ministro no tuma sierto desishon nada no ta pasa no. Wak loke a pasa awor aki ministro Endy Croes a disidi no mi ta nombra un komishon anto komishon ta bai trata kos anto nos ta introdusi esei kla e desishon no. Di pa hiba na parlamento, parlamento a aprob'é, anto augustus a kuminsá. I Anto den tur e añanan ei no ta tin un ministro di enseñansa ku a bisa mi ta bai hasi tal kos. Esei Sí. e problema. Sí, I paso esei e ño keme eigenlijk pa hopi aña nos ta hasiendo algo kontra lei. Pa hopi aña nos ta hasiendo algo kontra lei pasobra e landsbesluit nunka no a Pa bin hopi en aña nos ta werktreden hasiendo algo of kontra via lei, un sigur, landsbesluit. sigur, sigur, sigur. I kontra, i kontra dignidat humano. Sigur ku si, esei ni di hablar. Cuestionan. Awor, Ramon, e tempo ei ku Vla, despues Simar, so Simar tabata despues Status Aparte ainda Simar tabata tei. Ki Simar no tabata tin e e e power ei pa pa por a a a influencia e factor politico ei nan? A purba di tur manera, pero bo por ehempel mester tene en cuenta ku te na aña 86 Enseñansa tabata tantu di parti di Gobierno Sentral, ku tabata esun ku ta traha e leinan, i Gobierno Insular ta esun ku ta ehekutá, pa bisa e lei, pone pone den práktika. Anto esei kaba tabata un problema. Pasobra hopi biaha i kòrda bon ku for di aña 77 nei, no, Aruba a kuminsá ta bai kontra tur kos ku bin di Gobierno Sentral, no. Ke men, ya, nan ta tuma p'esei mes ku na aña 82, por ehèmpel, ku a disidí algu, a disidí pa Kòrsou ku Boneiru so, Aruba no, Aruba no a asept'é, no. Anto esei ta un di e problemanan ku nos tin ku Ya, esa so tocante esei mi ta papia otro siman den Papiamento, Economia y Politica. Nos ta bai wak esei cu hopi atencion, anto pa bo mira con e e e baimento contra Corsou ei, no, cuanto cos el a haci, por ehempel cu nos enseñansa mes tambe, no. Sin embargo, Y Ramon, tin do, dos aspecto mas. Uno ta e parti di e e influencia di e tra e funcionario público of e ambtenaar. Paso kon ku bai ku bin un minister, si ta bon e ta buska su konseho seki e ambtenaar. I e ambtenaar nan e tempo ei nunka no a bisa minister tende aki bo tin bo bo tin e artíkulo nuebe aki pero e landsbesluit no t'ei dus bo no por introdusé. Esei ta un observashon ku Mi ta bisa e tempu ei mi ta haña ku e ámtenarnan tambe mester a près un tiki mas pa bisa meneer, pasobra meneer ta bin bai. Nan ta bin awe, despues nan no ta ei mas. Bo sa mi ta kontentu ku bo ta bisa esaki, pasobra tur ora ami ku Josh mes ta diskutí kontinuamente kon, por ehèmpel, ta hopi tempu a pasa promé ku nos departamento di enseñansa a hasi algu. Te hasta tempu ku ami mes ta traha einan bo ta purba pusha kos. Nada, nada. Y tanten cu bo no tuma e decision, tanten cu como, como empleado publico bo mes no purba tambe, no, si bo no ta kere den algo, no, e ora bo no ta hacié, pero si bo ta kere den algo bo ta, bo tambe ta purba pusha, pero no, no hacié. Entonces e ora no ta solamente e politico, pero e ta e ambtenaar tambe. Claro, claro. Mi ta completamente de acuerdo cu bo, sigur, sigur. Ah, mi ta kere ku te ainda e hendenan lo ke hulandes. Sí, pero sí, esei esei sí. Y te ainda. Nos pueblo, nos pueblo no ta mira of no ke mira e importancia ku nos propio lenga tin pa loke ta enseñansa y pa loke ta nos mes. Ta parte di nos identidad. No, anto esei casualmente mi ta bai publica djaluna e articulo ku Nacionnan Uní UNESCO a saka ku relashoná ku e e dia djawe, no, pa kon nan ta keda bisa ku lenga di enseñansa, bo lenga materno di enseñansa no ta solamente un kuestion di enseñansa pero tambe di preservashon di e lenga i tambe pa loke ta multilingualismo. Preservashon di bo patrimonio kultural i intelektual. Korekto. Esei ta esei ta e kuestion, ya. Ok, ke mas? Ke mas ta tin pregunta? Ah, bon nochi, ah. Bai? Mi nomber ta Franklin Suiten, mi ta ya, mi ta un studiante awor mi a kaba di kaba, mi ta bibando na Hulanda i awor ki mi a kaba ful ban pone e trayekto di ya kon un Arubiano ta ta pasa ken bo ta kaba bo skol sekundario kinan bo ta bai Hulanda studia den Hulandes i ya ora bo bin bek ya bo ta wak ku e idioma ta hunga un ròl hopi grandi ku aunke mi a hayel den hulandes na Aruba ku ya tòg mi hulandes no ta dje bon i mi pregunta ta ta mas tokante e papiamentu den enseñansa ku un di e e slidesnan ta para ku segun un di e onderzoeknan di departamento di enseñansa mi kisa of CBS ku kasi 75% di studiante ta papia papiamentu na kas i 92 mi kisa ta no ta papia hulandes na kas. Ke men si tin tantu evidensia, tantu data ku ta bisa esei, dikon tòg tin hende kontra dje i tòg ya e ta sinti manera nada no ta wòrdu hasi. Ke men sa ke ta den un perspektiva di un hende yòn i ku kiko ta e struggle ku e generashon promé a pasa aden ku tòg bo ta wak ku ounke e ta bisa ful bon ku si nos kambia tur kos den papiamentu nos ta bai mehorá nos ta ta hopi mas mihó para mañan pero tòg bo ta wak ku pa djis di un minister òf un ámtenar òf un whatever ku nos ta stagná akinan. Ke men esei esei ta mas e pregunta dus kiko òf kua por a Bo sa nos hopi bia nos ta papia nos enseñansa ta den crisis. Nos enseñansa ta den un crisis tremendo, increibel. Y Aruba ta un isla colonisa, no? Nos ta un colonia y ami semper ta keda bisa, tur hende por ta contra mi, Aruba te ainda ta un colonia. Te ainda ta un kolonia. Awor, e problema grandi di kolonisashon, segun ami, no ta tantu e problema di kolonisashon polítiko, e problema grandi di kolonisashon ta e kolonisashon mental. Anto nos ta ketu bai kolonisá mentalmente, esei ta un problema. Santen ku no sali for di nos kabes, nos serebro, ku nos ta nos mes, ku nos tin un propio identidat, ku nos tin un propio idioma, no? Ku nos idioma ta karga nos kultura, no? Ku nos músika, por ehèmpel, ora nos traha kualke kantika, nos ta trah'é na papiamentu, ku nos tin masha bunita músika i kantika na papiamentu tambe, ta mustra ku nos tin bunita poesia na papiamentu, ta mustra ku nos a hasi tremendo bon trabou di antisipando e kuestion di teatro, masha bunita trabou di tradukshon, pero tambe trabou original na papiamentu. Masha bon mes, ata un sinta aki na Carlos Cruz, no? Teatro Experimental di Aruba, nos ta papia di dje otro siman, no? Pero tanten ku nos ta keda mira nos propio lenga komo inferior, nos ta stim'é, nos ta bisa mi dushi papiamentu, pero ora ku mi bisa bo ok mi dushi papiamentu, ban siña e muchanan ku ta bin lesa i skibi den e lenga ei, bo ta bisa mi no, no por, pasobra si no e no por bai siña, e no por bai sigui studia na Hulanda. Esei ta un kuestion di di futuro, No, pero mi ta esei, bisa. esei tambe mi a ripará, no ta Sorry, bèrdat. mi ta, Ah. mi, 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 mi kaba. Nos ta riparando for di semper, uno, ku e gran mayoria di nos poblashon ku ta papia papiamentu no ta bai Hulanda bai studia, ta un par di shen so ta bai. I dos, ku tur esnan ku ta bai, bon, no tur, pero un gran kantidat di esnan ku ta bai, no ta ni kaba e prome aña di enseñansa ora ku nan bai studia na universidat di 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 Hulanda. Anto esei no ta no por bisa nos algo ku nos tin manera a mira den e den e slide di Joyce 94% di nos muchanan no tin hulandes komo prome lenga anto tog bo ta keda ku ta keda papiamento ta kla poko poko ta usa hulandes ku kiko ku tur e kensnan ei. Dikon no a sigui loke e hendenan aki, George aki a presenta den e den e raport habri porta pa nos drenta y nos a haci full nos enseñansa primario na papiamento como papiamento cu lenga di instruccion anto for di un principio manera si nos ta bisa continuamente for di prome klas di kleuterschool caba cuminsa cu e otro lenganan cu ta biba y hasta ta asina cu papiamento Spañó i ingles ta biba muchu mas, nos nos a mira eto ku hulandes mes i tòg nos ta keda para ariba, pasobra nos ta influensiá mentalmente komo kolonia, esei ta esei ta tur, Ke ami no ta mira e eigenlijk otro. e ora ei e pueblo nos mester konvensé pa papia papiamentu, e ora ei ban pone e ministernan lo kambi'el den futuro, e ora ei Ban spera. i kon pa konvensé e pueblo ta dor di resultado basikamente, ke si bo kompará un Nos a studiante lucha, ah. manera manera awor meneer Edward Pieters ta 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 puntra e sindikatonan, bo sa kuantu bo sa kuantu kuantu welga unda weli ta ta weli na bo sa kuantu welga ta ta tin tokante kuestion di pa pa mihó enseñansa no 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 pa mihó mihó salario pero tambe pa mihó enseñansa pa papiamentu bira den enseñansa nos nos a welga awor aki mi no sa kiko ta pasando anto hopi hende ta rabia ku mi pasobra mi ta bisa kos ta nan ta awor aki tur sindikato ta na soño bo sa kiko men bo sa sa kiko men ku awor aki na Aruba bo ta bai kumpra algo na supermerkado ya amo hasi un kompra awe mi a paga 300 florin shona pa un un compra cu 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 un cierto cantidad di cos ah ta bo ta kere cu den añanan setenta e cu ke a pasa lo nos no tabata ta cana ariba boulevard ta mustra ya ta demostra contra contra henter e situacion claro cu si awor aki e sindicatonan ta na soño nan no ta mira esey no lamentablemente pero. Na unda? Sí, con placa. Y, y nos a publica den Escuela y Comunidad. Mi sa cuanto artículo a sali den Escuela y Comunidad. No, claro. Sí, gobierno no ta sigui, ya. Wak, loke por suceder hopi biaha, ta loke a sucede dia 30 di mei 1969 na Kòrsou. Bo bo ta skucha nos? Wèl, nos ta sende lugá na kandela. Kos asina ku ta ta loke ta pasa. Hopi biaha un kos no ta kambia na bon, anto ta bin kambia na malo. Ta masha poko biaha bo ta haña ku tin un revolushon na pas. Un revolushon semper tin tòg laga mi bisa guera. Si no, e no ta kambia. Mi no mi mi ta spera ku aki rato VNA no bin kohe mi preso. Ya Cliff. Tambe, Ah. bonochi tur hende. Mi kier mi kier a bin ke pregunta pero mi ta kere ora ku Ramon ta bin ku tin un sklabitut ainda mental e tin hopi di hasi tambe ku ku pensamentunan di superioridat. E arubiano ta ta mira e idioma hulandes manera algo miho. Mi mi ta admira e mucha homber ki a caba di yega di Hulanda e ta papia papiamento. Pasobra ora cu nan bay Hulanda bin bek nan ta bin nan ta papia papiamento bisa bo dus nan ta cuminsa cu yen di hincamento di hulandes tin biaha pa duna impresion di cu mi ta superior pasobra Anto e rubiano tin esei hopi. Pero un con mi ke bisa si, mi ke bisa cu tur respet pa Ramon cu Joyce, no tabata tin un campaña riguroso, fuerte pa concientisa e pueblo, pa concientisa e pueblo dicon ta, dicon ta, ta mas bentahoso pa un alumno haya educacion den su idioma materno. So mi ta bisa, ami me ta un cu ta door di mira Ramon, door di scucha Joyce, mi a wordo hala di e banda aya pa e banda aki. So ami tambe ta un cu ta ta kere, pero Dikon papiamentu mester bira idioma ofisial? Pero despues di mi enkuentronan ku Ramon, skuchando Joyce, m'a mira pruebanan i mi m'a hasi algun research, 100% ora bo wòrdu eduká den bo idioma natal, e ta hopi mas bentahoso ku si bo wòrdu eduká den un idioma stranhero. Pero awor e mes bo sa bisa ku si bin un enkuesta awor aki, Kiko bo ta kere pueblo ta bin bisa? Hulandes? No ta tur ora pa via di terkedat of ta pa via di di superioridat of kolonisashon mental. Hopi biaha ta pa falta di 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 konsientisashon. Falta un kampaña, un kampaña agresivo ku ilustrashonnan palpabel pa mustra e pueblo, pasobra somewhere somehow ta vox populi vox dei, sorry no papia tu idioma, pero pero e pueblo su voz tin hopi di bisa dia ku e pueblo wòrdu konsientisá i e pueblo bisa tende djawe en adelante ami kier pa mi yu wòrdu haya lès na papiamentu. E hendenan ainda ta twijfel. Mi ta komprende Mi ke sa Joyce keda reakshoná pasobra e e e no no ta asina. Na 2007 mi tabatin un aña di papiamento hopi hopi bon organisá ku ku tur e 2007 no tabata aha tabata aña di aña di kultura el a bira aña di papiamento tambe ku tur e departamentonan na di Aruba, di tur e departamentonan, tur a manda hende pa forma un komishon grandi pa traha riba papiamento. Anto esei ta e aña tambe ku a duna e kurso di korektor. Ta kual e kurso di korektor di papiamento? Tabata un aña ku masha masha hopi propaganda tambe pa papiamento. Pero mi mi tin un otro kos, anto 2018 tambe a bira aña di papiamento, ku pero despues e problema ta ku despues di aña ei no ta sucede kos mas. No? Un otro kos ku mi kier a bisa ta, meneer Doodle, no? Sí, Doodle Sofia. Ta a bisa ku si bini un enkuesta awor aki mayoria di mayor lo bisa ku ta hulandes. Durante 2018 mi a hasi un investigashon grandi bou di mayor, bou di mayor e mayornan ku tin yu den skol na e momento ei, na skol básiko. Anto mi a bai na diferente distrikto, kada distrikto mi a skohe un skol, tabatin mi a haña un un corpus di mas o menos casi 1200 mayor cu a participa. 90% di e mayornan a bisa ami kier pa mi yu haña les na Papiamento. Esei a bisa y tabata e tabata anonimo dus mi ta kere esei tambe a yuda cu nan a bini cu nan y ta tin hopi pregunta no tabatin hasta mayor di laga bisa latino nan ta papia spañó y hopi di nan a pone extra den e encuesta cu e prome idioma of e idioma mas fuerte di nan yu ta papiamento. Anto esey ta hopi importante, un hopi importante cu ta ilustra cu papiamento ta e idioma di contacto tambe di integracion di e hendenan cu ta bini como migrante Aruba. E ta keda e ta keda toch problematico den sentido den sentido aki wak. Anto mi ta kere pa nos sera, pasobra nos ta tin te ocho ora y mei, anto ya ta casi cuarto pa pa nuebe, pero nos no mester lubida cu pa tur sorto di innovacion den un pais y pa tur sorto di cambio, prome manera bo mester bisa bo mester tin e hendenan cu bo, pero no lubida. Usted nos a ripara continuamente aki na Aruba cu bo tin forsanan contrario tambe. Y hopi biaha e forsanan contrario ta resulta cu nan ta mas fuerte cu bo. Ban ta sincero. Anto e forsanan contrario ey, mene ta haci asina corect, corecto, no? Ta haci cu ta loke nan ke dicidi, loke nos ta yama e orden estableci, the establishment, nan ta tuma decision. Anto esei ta un lucha ku bo tin di hiba, no? Hopi, hopi grandi. Ma mi ta bisa awor, kon ta posibel ku na Aruba aña 2025 nos tin un situashon asina tristu pa loke ta gastu ku bo mester hasi? Anto niun sorto di demostrashon te dia djawe ami no mira un demostrashon ku ta bisa nos ke baha bahamentu di preis. Ya, nos ke mihó kontrol di preis, etcetera, etcetera. Ami no, nada. Anto mi ta bisa ta unda e sindikatonan a keda? Ta kiko ta pasa? Ok, tokayo ultimo. Tokayo, ami tin, ami Ah, i, i meneer Alders. Observacion. Skol grandi di mucha pasobra e ta bin den contacto cu un lengua ke no conoce. Ta un maltrato di mucha y ta contra derecho di humano. Na Aruba ta yen di comision pa defende burico, cabay, pa tur cos. Niun comision pa defende nos papiamento, nos enseñansa. Ta hopi cu ta florece, ta bin pariba. Esey mi ta yega e momento niun fundacion sali fuerte manera cu ta saliendo awor aki, manera Tocayo a bisa pa defende algo cu nos mester. Wak awe, laat nos hopi sincero, mi ta bin tur ora mi ta bin kinan cu cualkier actividad mi ta bin kinan, bo mester bin trimpan pa bay un lugar pa sinta. Cuanto hende tin ki den? Cuanto hende tin kinan? Pasobra nan no tin e amor, e Ah, pero sala tabata yen. Ah, mi ta contento cu e cantidad di hende cu nos a haña. No, no, mi ta. Tabata yen. Loke tabata yen. Ta ok, ta ok. Scucha, mi no ta bisa ki ta yen, mi ta duna bo comparacion. Comparacion. Sí, te, no, mi ta comprende. No lubida si tambe cu nos ta den un den un periodo un tiki cu tin otro interes tambe, no? Anto esai ta e cos. Meneer Alders, Ronnie. Ultimo. Sí, ultimo. Masha danki pa e oportunidad. Hopi interesante Ramon. Mi ta nos sumamente orguyoso di bo experticia pa saca cara di Aruba internacionalmente. Mi tabata tene Ramon bay Cabo Verde desde poco. Mi ta orguyoso naturalmente di Joyce tambe. Nos ta siña tur dia pasobra e intencion di Papiamento ta e proceso di siña tur dia. Pero mester tin interes, mester tin charlanan, p'esei charlanan asina ta sumamente importante y e parti educacion escolar no por laga afo. Mi kier a djis bisa algo cortico cu dos siman siman pasa dos siman pasa mi tabata tin un actividad social, ta tene super cortico, cu ta tin dos maestra. Ku un dado momento mi no konosé nan, anto nan a bisa ku nan ta traha den den enseñansa, pero nan a bisa ku nan si no ta para tras di papiamentu. Nan ta hulandes, nan a trèk kara zuur. Nan tawata desanima, wow, m'a keda babuca, paso esey ta un realidad, pero esey ta mustra tambe cu e ora si di parti di e maestronan no tin e estimacion cu ta, manera Joyce a bisa, e vehiculo cu ta trece e idioma y ke tene bibo na e studiantenan cu ta e futuro di mañan ora nos no tin mas, anto kiko e ora? Esey ta uno. Di dos, mi ta tene super cortico, bay tin un gobierno nobo pasobra Ramon a mencionele, kico awo? Kico ta bay papia? Mi no, mi ta spera boso tin un plan van un plan di van un plan van aanpak na papiamento ta un plan pa presenta na e minister, pasobra e minister ta bay tin su coordinadornan, nos no sa ainda kennan ta, pero ta anan ta e Nan tin e poder ku nan tin ta sumamente grandi. Un hende menshoná awor di ámtenar. Awor boso komo ekspertonan si boso no tin e plan ei pa sinti ku e minister tende saki ta lokual ku nos kier bai pasa atrobe aki dies aña, binti aña nos ta den mesun Biblioteka Nashonal sinta. Kiko ta boso plan pa sinta ku e minister nobo? Esei mi kier a Tende e no ma mi sa den korto mi sa ku nos tur ker bai kas. Masha danki Cliff. Danki Ronnie. Mi kier a contesta algo. Ami no ta den ningun organisacion personalmente. Mi no ta den Fundacion Landa Papiamento, mi no ta den Fundacion Corrector di Papiamento, mi no ta den ningun soort di di fundacion. Laga mi bisa algo, tal bes ta sona duro, E anochi aki mi ta kinan para pasobra ami personalmente como Ramon Todo André a bin cerca Astrid Brete mi bisa Astrid mi ke tene un charla tal y tal fecha. No ta asina cu UNESCO of UNOCA of Biblioteca Nacional a yama mi bisa mi Ramon bo ta kere bo por tene un charla dia 21 di februari cu ta dia internacional di lenga materno? No, bo no ta haña esey ya. Anto ta esey loke mi a bisa na comensamento tambe. Na Kòrsou por ehèmpel mi ta ripará ku mi sa kuantu organisashon awe hasi yen kos pa komo Dia Internashonal di Lenga Materno. Kiko nos hasi na Aruba? Esei ta mi pregunta. Si no tabata pasobra mi ta ta keda tene charla ku lo no ta tin nada lamentablemente. Anto esei ta loke ta pasa. Nos tin instansianan ku mester ta move mucho mas ku no ta hasié. Un departamento di kultura, un Biblioteca Nacional Aruba, un departamento di enseñansa, ya. Pa mi parti un departamento di asunto social pa loke ta muchanan i i nan enseñansa. Nan no ta hasi nada, wel por lo menos ami ta haña ku nan no ta hasi nada. Por tanto mi bisa si pero nos ta hasi tal kos tal kos, oke por ta. Pero pa ora ku ta trata di nos idioma papiamento Hopi hende ta hala atras, ta bira kara wak otro kaminda. Lamentablemente. Te ainda nos tin esei. Ya. Si enseñansa ta den crisis, con bo ta bay incorpora papiamento den enseñansa den crisis? Mi ta di acuerdo completamente cu esey, pero si bo no bay atende cu enseñansa, Kalke otro moveshon ku bin awor aki, si bo no akseptá ku nos ta den krísis, anto e studiante tin ku pensa awor aki, anto ta ku e lo bai keda den krísis. Anto ora ni papiamentu no ta bai no ta bai eksamen. Aña ta sai den problema grandi ku nos no ke koi e baka na su kacho. Baka, toro, e toro, e toro tambe. No? I esei ta, no, pa terminá si, esei ta e problema ku nos tin. Bai ku esaki kas, pensa riba esei, skibi tokante esaki. Esei tambe ta otro kos. Nos ta bin un charla, pero nos mes no ta sinta skirbi anto bisa bo sa kiko, mi tin tal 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 pensamentu. Tampoko nos no tin esei den nos den nos mes. Ku nos tambe mester por hasi mas kos. Shona, danki. Ja. Danki pa boso presencia y den e persona.